Biostad Semple Thurles éile agus lána cinúna do bhaintear amána an Clare agus Thurles. Tá an Clare gurí craobh minúr amána na hhéir na bhuachant ceanna bhódar dhá bhliain ó hin. Agus do Thurles, well tá dhá bhliain déag ann a thugad ar siúd bhile an Corran. Ach treis cluichí leithcheannis a bhí amachach agus go dainn splódrach tá mid ar fadar bís de chluiche canis na hhéireann. Deir seachtain na mór sa chomórtas áirithe seo. Is sé fel an dahan slot agus peinte dun scot an sonige. Agus bhain sé crín tá go dainn an son. An pascaní Spain ag an tá cúl pastige Cormac Spain. That was one of the best minor matches I've ever seen. We knew we weren't far off. We knew we were thereabouts. Coimmer clichte on a Clarine ag Boga and Slitter Treat na Línta. Tá fel leis stigla! Níl Chormin le Coim! Cormac Spain le cúl! Doc Redshell. To be honest with you, I couldn't even hear myself think over the sideline. That was just hearts in the last 10 minutes. It was just flat mad heart. Agus Bacon Clore! It le Canis na Hayden! I'm delighted for everyone, most of all the county, because we badly need this. Well, bhí na cluichí leithcheannis sin go thúnta caithfar a rá an ceann an bua a bhí ag an Clare ar Chorcaig agus é denta go snástacha in aghaidh fuair na bhí mar rana cotíonachta ag go leor daoine chun na comórtas seo a bhuachant ach seo hiadsach le canis inis agus iad a tuair daig ar Thurles a bhí ar ásaí tain an tránó na Rivré nuair a chuir ar tána sí na bliana se caite cail chuinnig amach as an gomórtas. Seamar sin an chéad uaíomh ag aon levéal mar sin go gasan an Clare agus Thurles ar a chéile ag gluthe canis amána minúr na hhéireann. Se deire le séasúr seinsear agus faoi fethe an Clare agus Thurles ó gachrad a díriú ar na lads óga seo atá i gimmert agus a prapáil an so Istad Semple taobh hirdím tá Aoife, Mark agus Paul ar bís cosúil am hain den gluthe canis bí cinnte Paul mar Clare a caiith go bhfuil tú súil go mór le seo. Yeah, Tommy der fad ag súil go mór leis an gceann sa go háir an ortá dramó go sa do chóir ag tac go Stad Semple Tróna timpeall 10 mhíle an sa nó rud a cín mar sin muintear Thurles mar an ggéin ag tanú go mór leis de bhar nach bhfuil na síonseir fós sa craobh so aníthe ag teachtarrán is dói. Yeah, mar chunig tú an Clare a buachanta ar an barc seo chuoinnig se hen carúir go bhfuil an Clare ag immerton sa as i chéile an ag Corcaig sa cléthe leithcheannis cecho tógas a bhí tú lo. A bhí mé anna hóca lo viidir a rás ar fad. Go háirithe sa tarna le viidir a rás ar fad agus cé go bhfuil Dara Kennedy treis tacht tar neist an bhuireann tá siad níos láidre mo thuirim se. I bhfad níos láidre ná mar a viidir níos luathe i rinne bliana seo so ag fiosú an tomar fad agus tugann sé sin a lán muoín agus dóchas de muintear an Clare anocht. Yeah, Aoife, tá mí do seasamh taobh le lads Thurles is faig iad. Am cinnte gur féidir an céad ará faoin Clare ar a déobh eile. Ach níl an lad seo ach 5 bliana déag, 6 bliana déag, 7 bliana déag. Anna chud breúarthe nach bhfuil? Tá breúarthe agus sin ról na banistóirí iad a hosandáin rú sin agus an fuinmh sin a ddíriú sa cheannail ceartach. Ag féchant orthu sa cluiche le ceannis ní raibh cumán bhrúthe ar chorbe. Bhí si just do chreide i gcuine rah mór na cotíonteachta cilchuinnig ar an ihe sin. Agus an rud a heas amach fuú ná an leidraach sicolaíoch a léirigh siad ar an ihe. Bhí siad cóná dúrtha, bhí siad muíach cróga, dúchracht agus léirigh siad abiacht i bhd níos éasta ná mar bhí siad. So má hagann siad agus an Glár leis an Corcaig céine beag iad den scothagaing an ocht. Yeah, séasúr mór fada á chuirdíobh an ocht agus á dhúna a tachan Derek ag an dáchan déitranóna mar ecann sibh os na tuirthaí a bhí ag an dáhéamh suas go dtí seo. Seo é an tochtú cluiche atá imirthe ag an dáhéamh gá cheann caiilte an taobh ina measc. Bhuaigh Thurles ar a glár i gréibh na mún. Sé chulín de bharna atrach hín cluiche sin Harvard Town den go is mód an cluiche. An Clare arás a chluiche le cheannis sin in ag Corca fethe seachúlín aimse go sa ceansan agus an ihe Rivré Thurles a fáid an lábhanóachtar i gluthe town eile in ag cail cuinnig 3 chulín de bharna a bhí sa ceansan. So níl an irid san buana ceachtar fuaran in san gréibh áirithe seo. Tá 3 chréibh na hhéireann buaite ag Thurles agus 2 chréibh na hhéireann buaite ag an Glár an ceann mar a dúra mar ag túsan Clare. Díreach 2 bliain ó hin. Ach tá Thurles bhil caithúdal siar go léhananta orga i barcan chrócaig nuair a imrítí na cluichí canis minúr i gceann áras an chumann lú clascuil don búir dearnach a bhí cosisiúd. Go bhíle is sa 3 déag, mainte na gaiileh mar rasúra.
For the kick-off opportunity, Stephen Bennett to the goal. Bennett a ball on Thurles Genta. A call to it. The Cornish must lean the house of Corna Bullishin. Haragol and August Corrin. Harrit Trust on Hamakina. I wanna grab both the shoulders and shake, baby. Snap out of it. Stephen Bennett and Jenna Harbour. Chipper Nish to Amig Bennett. Brenninger struck August Bennett. Harrit Trust on. Scored Stephen Willisi. Reach on Thurles in the goal bar. Carney Justice Dock. Carney Thurles. Just Johnny Patrick Corn, August Corn, ball, August Shin, August Kevin Daly, a block for Listen Gordon. Fáilte Aisce Stad Semple an Clare agus Pertláige a tar daige ri chéile ag gluthe canis minúr a mána na hhéireann agus tá ar fada súil leis an gluthe mór. Thá scorálathe anna bhatha ag an dáthéamh agus mar catú tóca lotha seo Spain agus Gandalf Rogers. Article bhí Paul Rogers cosúla na grathir Mark arós an láhanana na Corcaigh ónimmart agus óna pocan na séra agus Cormac Spain dar nói anéimróir ar fad cosíocht Lewiston céad sco scoráil siad gáchúla an láhanana na Kilkennig bhí siad taspátas dochrete in áíra. Yeah, 8 seasca cethir fuite ag Spain. Ag madal le Paul Rogers ní hé imlíonn an céadúir go raibh cumán ina heileige a mí tréis picú an gas a hógan ón cartlan ifa. Agus féchar sin tá sé cóglóite agus raibh aon túram ag an bhainte sin go méid sé mohan seo aniu, aon bhlíon nó gá bhlíon déag an í sin fiú agus é na príomhscorálaí don Clare. Dahad a sé fáin géad in na scórna tá feite an ledóg sin san achta seo so anéachtar fad ag siúd agus ag an glán na stofa. Gan áras Paul tá de caiin fa imróí atá Stad Semple in jobh. Dimmer tosa le minúr an Clare gluthe canis na hhéir an tamil a bblianta bhain. Bhí tú 7 na 10 díos is dul am dúirtalum. So ní si down na hiile de bhar brú is se ceantas na cúisina a dúiracling. Bhfuil mí de calú an tradéigen nach bhfuil an cluiche seo ar siúla barc an Crocaigh. Look, tá an rud ar fad is rud ionach go bhfuil na himróí óga an sá chun an cineáil atmosfér seo a bhleise, ceapan go bhfuil sin tábhachtach mar imróir atá ag forbert agus ag dul chun cín agus olbhíach dul ag immert le a chúnde agus mar son. So bhí sé sin ionach a barc an Crocaigh rih rih na cluichí móra na cluichí sínsir. Ceapan go bhfuil rud cín tá choramíocht ag testáil mar héis an bblion seo na himróí sá tá barna olmhór idir é sá agus fithe. So sin an rud is mó ag an Cumann Lucas Gael chun cinenne dhéanamh air de bhar go bhfuil an barna mór an. Tá buntáistí a mí buntáistí as agus is rud ionach go bhfuil siad an sá ó scór slua a nocht chun é seo bhleise. Ok, níl feic éasca faoin gine áirithe sin ach se beidir le 5 bliana 10 sé bliana 10 díos 7 bliana 10 díos iad a chur amach ó scór slua beidir 60,000 duine ag ddridim le deire cluiche canis na minúr is mór an brú é sin. Ok, bhí focail go English mert vanistóir níos slua. We have a really good plan that we've had along the way, and it really helped as well that we've been here for this is our 4th game in a row, so kind of our plan and our schedule has remained the same, and no, we wouldn't have changed anything. We got the media out of the way early in the week, say the week before this week, and so no, it was all systems go, just do everything right, continue being calm about everything we do, and just our focus has been on us. I rate Clare very highly. They're an exceptionally physical team. Very hard-working, very similar to ourselves in a lot of ways. They're set up very similar to us. They're an attacking style of team. So this is going to be a real battle. Look, you tell these lads to go and enjoy it. You don't want them getting any way uptight or worried about what's ahead of them. They should be really looking forward to this. It's something that they've trained for a long time, and I know they're only some 16, 17-year-olds, majority of them, but look, they've trained and they've made a lot of sacrifices as young lads to be here and be in this big day. So no, let them go and enjoy it, but know that there's a game that needs to be won as well. We're going to have to come out, produce exactly what we produced the last day. High intensity, work rate, honesty outside there, and we're just going to have to maybe put a small bit more even on top of that. But this is going to be a tough game. Both teams are going to have to produce at the highest standard out here today. When we played them down in Waterford, down Dungarvan there that Friday night, it was a really good game and close, and they deservedly beat us on the day. But look, I'd like to think that we've really come on from that game down in Waterford.
changes in personnel over how guys have trained, and they've really pushed, the whole 35 lads have really put a push on each other and up the standards from that. But doesn't make no mistake, Waterford are a really good team, as you said, physical, big, they can hurl, they can move. So look, we're under no illusions, it's going to be a really, really tough game, but I just like to think that Waterford are going to have to be good as well to beat us. Paul Marine and Clare and Leroy de Machon cool agus tá sé báiste chanéis begin Leroy sin sláin an stíl immerthe tá go a bhfuil bail an nó gaithid rudí ahrú an sánacht an dóla. Yeah, tá ceart agat clean sheet leis an stíl imre seo cemad míid súil Jack O'Halloran Mac le Michael ag teachta Mac an sáil leis an Leroy le James O'Donnell pass cliste agus úsáidan siad an Leroy go má agus sin an tréthe is mó atá ag bhfuin an Clare Coachála le Damien O'Halloran agus chun sé an baim atá. Cemad mí súlar só meáil tá siad an an gramú dhéanamh comá agus tá cúigar timpeall muintear Corcaí an só chun turnover a chuir bhaim agus bheith mí dear an cinál fuinmh a cumad sin i meas an bhirn. Agus is ionntach an rud ag an level sá nó ecinn tú an na skillanna is fearr ag na himróirí sá. Cumad mí súil an seo Ian O'Brien ag casa a good basúra an son agus an scór. Mar Louis Mark Dar Kennedy Harnash mar River sé agus seo Niall Doyle ag chuir gramú is seach an sin. Béidir gur cumadig séúil ar Cormac Spain. Ach seo an cinál skill atá ag testáil agus an pís a clasa sin ní ecinn tú é sin go minic I meas na mínóirí is fearr sa tír, so sin an rud atá ag Paul Rogers amach an sá. Agus an cóimirt, cumadan siad a súla ó scór an barna mór míltach sin agus seo Liam Murphy ar imil na Carnoige agus cosíocht deasaige chun an scór a críoch nó. So, is sin ag testáil tá sé slán agus tána ciní le gairí beagání níos measa ansá. Ok, Gabriel le Portláige, Mark. But Portláige Beidir nach níos díú Beidir ná an Clare tá si go hana láidir san éir fécar an gháil sin ó Jack Power mar Sproch faoin na pocanna amach agus an bátas ó Tommy Kennedy. Agus nóair a bhhain sé slitar san éir taon sé chun tosaigh agus déanann siad iarraigh dul chun tosaigh an tomar fad Cormac cliste anna fes go dtí go ródó sé agus an pastéarnach go dtí Cormac Spain agus anna críoch ar fad. So mar a dúir tú tá siad láidir mar faigh ar fud na parca a rís Tommy Kennedy. No, déanann siad iarracht dul go dtí an Bánún sí agus an Leroy Trust in na parca a bhúla I dro Cormac Spain agus anna scór an sin an rud céine an son Tommy Kennedy leis an slitar Pass live agus a rís an Leroy Trust in the park díreachos cór Cormac Spain agus cé go bhfuil go lór luas ag an ledóg seo annachríocht ar fad agus an cosíocht an céad go cumáile sin. Dara Murphy ar imil na Carnoige give her a trí mar fahach anna láidir san éir ar fad agus Beidir gur sin é an buntáiste atá ag Portláige anó cé go bhfuil na Canélacha sláin. Tá sé sláin agus be sé simúil caiin éifecht a bheith ag an máisteach seo ar imirt na bhórna an tradóna. Ní lena gábhlíonn go dainn ó bhuaig an Clare cluiche canis na hÉireann fethe trí. Jumping up and down the floor. My head isn't anymore. Obviously they got the goals in us, but I thought we were doing all the hurling for most of the game. So delighted for them, delighted for everybody that's involved in the setup. It's massive for Clare hurling. Fáilteéis an bheirt chaptéin fear an Chlár Graham Ball ar chlé coolboard a Portláige an chaptéin sin James Comerford ar hebh na láimhe deise istíigh de ratra tá Colin MacDonald ó Entrim an réiteoir agus tá fórna ag Brian Tyres. Se ráid go mágad a bheith héla agus tas na mar sin leis an glág an énarthú an gluithe le cheanna se gine Chorcaí
Péco an é Niall Doyle Jack O'Halloran na bheith Cormac Spain, Bishop Bridúil agus ní dhéana siad ar údar Jamie Shanahan a chobeag. Dara Kennedy ón chuid ceart ach an féadlis tunnachar Jack Power lí dús san éir agus an dála cinnige Colm Daly ar Shane Power fear scoráil cheir a faoit do Fortláirge ná dearnach. An captain Graham Ball mar chunic bhar a lár na parke imiróidún spráideach caigan vertigosa a bheith amara mahasa tróna na tusaithe. Scoráil an seisiir ó nimirtún ná dearnach ribh le hama bhí bentaltí go díal achas a stigahan buil scorála Ian O'Brien bhí ar aus an lásan an gaiscíoch agus an léich Paul Rogers agus fearmach an cúl Liam Murphy. Cat fésta téisig bhfuil mar chnicimhar an captain James Comerford sa chúla se siúd ní lena hrúid a bhrinta a chobeag. Conor Lynch beidir a churfar ar Paul Rogers tróna agus de léidir an bhlocáil déanach Ian Dara Murphy a gunne chiilchainnig guile chun catha na fórne. Canach cúil géilte gan na Costanza, Tankert agus Tomás Kennedy mór grí ar na Cleaháin. A lár na páice tá réalt cartacha, Giróide O'Shea, trí faointe siúta ná dearnach na Péiragan Sansalína le hausaigh, Jack agus Shane anna bhar fad, agus is stiggan an dalt mar cloisceh Cormac Spain, 8-64 ach Jamie Shanahan Treiblis or de midor chomá. So stogan ar seachlathe imirthe go Paul fálamíonn tú faoi imróirí agus cén anad is feardóibh. Dara Kennedy, Louis Gaskell doing mar sin. Yeah, sure, Dara Kennedy ó mo club hain, dimmer Dara, you know, le an glár le cúpla líon nuas taithí ag ó an norig, dimmer sé le cláiste lenáin, ag léigh canis an hartig in ag Thurles im líana, cé gur chailedor ach an ceanar é agus an colcín dulcan cín dénta ag an bhar sogadí seo. Okay, agus ifir a sé ar a gramig Dara istigh lár na Gosantóirí an son. So fecha mí na sé imróirí Fortláirge. Conor Lynch, leach na himmerhan lá dearnach. Bhí sé rós ar fad Conor óna Geraltig anna jobbar ina sé lá hena ina Kilkenny anna Chosantóir ar fad agus you know big an rud céine ag testáil uig an nocht comá. Right, so sin Conor Lynch, okay, Philomid agus Rory Ralph ó Clare Castle an son ar a glíhán. Yeah, agus imúl bhí a drathar Conor ag immert ag léigh canis na héir an cúpla bblion ó hin a gábhíle sa fé trí an tosaí é Rory mac le Kenral Fernóig ó Clárátha de Chóra agus beag si de géirí Rory a chur ar an líróid agus úsáid i gceart agus ó líróid a chur sa tró ceart sna tosa eile. Yeah, it's stocha ní féidir bheith Bra Rogers dus na scóir na goléir ná Spain do Fortláirge. Lán chúlaí Fortláirge Dara Murphy mar. An imróir ar fad agus tá sé thar bheith láidir, tá sé ar nós fachach ar le Cearnóige. Anna láidir ar fad san éir agus Cosantóirean céad cumáile sin thar bheith fáinach, you know, bíonn sé ag gcónaí ag feitheamh don flicáil nó thúcáil nó blocáil dhéanamh, so you know an imróir agus beag an rud céine ag testáil uig an nocht chuma. Yeah, and cum a gal gardach agus nádúir ar freisin rud a táchtach arás Liam Murphy, imróir sciúil eile. Yeah, cumad mí atá sin James O'Donnell os a ggóir an sin ag féchan déir an tunkar ag James ar na cluichí go dtí seo mar ibre a héin déag agus seo Liam Murphy sa cúine mar luigh mé an taithí ó an nora bhí sé gorta ar feag tamil ar náis an cligan ag an bharsa agus you know, an cosíocht cumadan sé dacrochtaí ag dul is ró na cosint mar do bhar go bhfuil sin an seilbháil agus an cosíocht sin a úsáid i gceart. An cluichí imirthe agus beag sé tastáil in ó. Ó, beag sé cinnte. Right, Jack Power mar sin fear na láimh ha géad mór fad ag a bhar seo. Yeah, sin dír okay. Anna láidir san éir a rís mar fachach agus you know, níos gorálann sé go leor pointí ón imirt ach you know, búin sé na pocna amach agus déanann sé iirecht na himróirí taobhiste a chumrádathe a haingteteach san imirt cosúla na Cormac Spain agus Jamie Shanahan an imróir. All right, Mark, so piúch bútóir doing agus cén slí a raig an cléir sean dóla. Portláirge dumsa cé go bhfuil sé sláin agus you know, har a bheith Jackar dus na Clárnínig an slitar a bogad trí na línta tá méid túrba bhóta de Portláirge nocht. Níl an fiú chun ceiste chur ar an chlár as a gom an freigra thurig Paul dó. Carcail mar sin so címí chuna sa bheith cléthe canis amána na héireann in rád na minúir Portláirge agus an chlár Brian Tyres agus Aoife O'Connor sa bosca trochtúachta. Se gur míle maithagaibh agus órán na bhíon Saravat tá píb bhanna na fádrigh ón dulach a gúnta na chláir am chun son ar fáic na himmarthe. Agus is iad súd is tócha a chasaigh órán na bhíon dúin.
Tommy Dinsa fáid Tom Semple FBD Insurance de Canis na hir an rád na miniú I Grave Chomórtas Electric Ireland agus réitórin sa Colin MacDonald ó Aintrim is sin trúig bhfuil an tróna fachta chóslach báisteach a séad ó hebh na láimh Clare agus an ré cén a bhlínta ach leohanne is séad ó hebh na láimh Clare chomá céanna ach láthar leitheanta das na miniúí agus an versa an trí uairige James O'Connor a gluthe canisteir mar Vanistóir cailte le Shamróga Bhaile Hélanson a gcéal chanig agus gandát de chailte chumá le cuman an Aróné le gluthe canis idirbheannach na hir an chuig mbliana hin a méid an lá leis an ilmh na déisiigh nó na chláraigh í fá Conor Taibhdamson sa an slitre catisteach a gin réitóir agus na buachlaí ón glár a gine na gaithe ach mar a deireadh níl siar ó láidir. Nis befar a feidig a géar céimhigh cén duine. An Council Tite Garrick, Comerford and Bardor, Ernos, Comilum, ach Batoon, Billy sé róbhór a thuirnis. Stoch go meg Lair Batoon, Lower and Son, Tommy Kennedy, Currachan Talón agus Puxar amachta Fodlarige. Se agus feice tú brian an sin an tionachar a bhíon ag ihe agus ag báisteach mar sin ní éiríonn leat an buile ála gearrta go ní ach trísúpla nóméid is sto agus storóg siad go léir sios agus go dúrthaigh siad an rud sin isteach nar háiste búla na líróide. Se tá James Mihamach fer a scoil Della Sal agus aon duine díag ón scoil sin atá fainéal seo fortláidige Tranhóna agus bas bra lehan a chamánaige. Then in the crew, Vile Viconer, short the Fadiga. And Wilson son or an Norden son, Le Evan Crimmins after Shafak, the Jigga top part, Lardiga Stig, August Talk, cool again, Pierce Grand, Sikid Nobak Sikid Nomad, August Tashi Bugna Kasulish and Town at Fort Kilquinnig in a Quina and Lords Aranach, Dinna, Egg Chop the Stop, Deeracher and Gulen, Coffer Og, Rev Tunacher, Egan Moshlacher, Shin, Honigan Nero, Treed, Mar Ekin 2, Hitche, Go Furfa and Shin, to Dylan Murphy, August Hookshe Mach, go be D. Pierce Kwan. Shania of Nitson Kind, Tigas Nivian, Dylan Murphy, Dakravet, Lehedi, Cormac, Spain, Elin Lawn Tussig, Ach the Incha, Hodebra, go Patenton Son, Kriechnega, Pierce Kwan. Fannar a bheith puinte gas a bheith a scudíseo. Se sin tús ítach dó, so groise sin sios gomóra agus sin Pierce Kwan. Se tá na firmhóra a gas na déisiigh fuid na parke agus ón bocamach tá puxar leis Portugal agus seansanis a ggéir réaltaile de chuid Bhaile Viconer, Cormac Spain a chúntas hénig a oscailt agus tá ag eithestáilm. Se agus nuair tá fórna cócasúil in bhfuil an Clare agus Portláir an up beag pucan na Sarah ri hábhachtach, smacht ri hábhachtach, is na rudí beaga agus na botún beaga a dhéananig an difriocht beidir. Nis nósan san lína lechúil Portláir agus beag ceisna a ggé lína le thosaigh an chláir an féad letha faoine anamh a gcuine na bhar mór. Nis go tóiste gas na déisiigh, ceapnar gur mar sin a bheith again glárach tá ceanna le seoltaisteach go háling ar fad Shane Power an tusa. Tús furfa ag Portláir cafa ará, beagann sé suasé tá go leor ama aige, tá siad níos suprathe a féchann sé agus críoch clinicúil tóiste iontach uig. Na chatte siad Portláir go dtí mála tasnú sa dála a gcuine chiilchanig an láidearnach ach tá son curtha ina cheart. Rory Ralph ceann táchtach buaite siúd, Graham Ball inis, Telegan and Clitteristeach a Joe Rogers. Tasha Gaffalaistigda, agus Liam Murphy and Son, Achana Blockall, a Reiston Son, again Dara Keane, Puxaristeach Mata. Puxaristeach agus Constantine Cades go hon sin, bhí seaige a gcuine an chúil ach níor éirigh leis de bhar na Constantine sin. Agus Zach Phelan a bhí ann, an seaigh an teachtteach with Liam Murphy a bhína lads a cain faoi ribh sin ach Puxar agus is tóca go gurbh seán céad ceann a dheoigh Paul Rogers a nacht. Se agus tá sé tastáil chun an idirn trí chéile a thocrú agus do thóg sé tríú mat cuile ortha. Ach a ríiste bhí na caiintear na scíile na cosanta bhíige cosantóirí Portláir go Gerald O'Connell mar chúlbáir a hénig tugann sé sin agus bhí Dara Keane ar ós an son de chinnimh sé a thuúil ar an slitter a gcónaí. Nis Shannon a bé sé tamach gan éon aiban son leis an leic sin Conor Doyle mar bhair lína ar a déobhsa Brian Keown an gáileh ar a déobh hawl an cúig go báut agus na fórne
Igmar te gluthe canis na miniúr gáithán búte agus gáithán cailte an glár. Trícinn búte agus ceann cailte néidir nóchadó ige Portláirige. Nis mar sin búte garid ach gadaíocht anna Yasser fadan son ige Giróide sé. Sin fear cinnte go gaithigh an clár corcach ar ann. Se chuin ar éiste. Tesin sonis agus búte trasna Schlitter Prabbe amachas lá daine slacht ige Hugo Quine col Cara Pierce an chúil. Níl éon de Pearson son mátá a chéile córaigh Evan Crimmins. Dara Kennedy inis. A réist an módíireach isteach a Joe Rogers. Chun tosaigh ar a chéile córaigh. A chun lína lechúda dul siar an na hapaige carú leis an lán chúlaí. Nes mar sin na déise go rééis go tóiste. Ábhar spáis son. Búteiste go díal. Agus tógann sa ag Dylan Murphy atá anna bhrásach cé gon council mé ar fóraí. Se canic mar an sin nuair bhí Paul Rogers ag teachuig an líród bhí scata Portláirige mór hímpel ar thuigann siad an dáin sé agus an bhfuil atá gceist agus tá siad ag fágáil Rogers taobhas tíg agus tá go leor spáis ó sa chórma aon sin sa lethar ceart. Nes an council túlingt sa trí an láir an san. Rééis siad na déise agus túisce go dtí an bhrise. Quine in Jacques Crimmins a hamáinte drón Tréimhlíne an cumán chuir isteach go Hurling ar fadan son ag Zach Phelan bhí smutan mí an son ar. Bhí mí ar agus is tócha go muinn se leis na canílacha a ríis. Tá sé slein tá an báiste go chuiristeach ar tá fiú beagán de drogal arthú agus iad ag dul chuig an líród sin an difriocht dhéanaan an báisteach tócha. Well, lámór gan éon áras an council seoltaisteach ag Gróide sé ach léite go díal ag Colm Daly. A réist an tríú ceann níos Ísland trosa Murphy Marsbrook hénig agus Dara Keane an a chórc ar fad ach tá an bheirt na cábhar dhearga an sunnistigh an bheirt Dara Murphy agus Keane ó crathú go díal is Conor Lynch atá Rogers agus se chuinn Rogers céanna ach an council fé bhrú mína dúirtha chur ar fóraílige. Well, ceap muinte an chlár go raibh puc séir tiltán sin agus ceapan go raibh an ceart chud socan nach bhac an réitóir ach puc séir glána bhí ann. Nis an trúsalína lán chúil an son ar an lína 5 méadar agus buinteach go neafaseach. Caithfidh an chlár a bheith ar ach se chuin Lynch an gaiscíoch an nádéarnach. Isteach go lár na parcan is Ian McHugh. Gwaid sís na línta agus ar lí beidir gur bob é seo á bhfualacha ar an glár. Tóca ge Rory Ralph ach íocha le chuirige Jamie Shannon ar siú dul siar. Na tríontáin bheaga seo a bhí chothéfachtach a gcuine chorcaí an nádéirigh a tosnú a féimiú ach a luthigh a dearntuéis sin Lúbar Lawrenson agus Portláirige techt a ríist. Obair bhahan son aige Ian O'Brien gur bhuaigh gur thar Mark Craibh na hhéir na gáibhlína sa chrád sa ben príomh na éascaire ach siad Portláirige na éascaire tán hána Ian McHugh le ceanna de fós. Agus puinte den scotha bhí ann nuair éag sé go raibh an lábhan uachtar ag an chlár ag bogad tríd na línta agus ag sucrú síos tháinig Portláirige ar ais agus sin an dara ceann ó fada amach atá fáite chu an taspáintas ó thaobh sin de. Suhainte chomá ní rag Portláirige aige den lína lán chúil séir den ceann garid. Tuigeann siad go mbeadh buntáiste costa lína le chúil má hagan ceann fada. Agus samplan son de Bradley Penkert cléire fir má rugach fear réamh mar sin. Se agus seo an blocáil síos agus comá le scór uaireanta éigen nuair dhéanaan bhéis sin. Ian O'Brien bucha amach féin barc don glár. Bert Fácastig Murphy agus Rogers ach caithegan sa láthar a bheith beagán níos a bhar gar amach aige Dara Murphy an trosan agus scópach an siúil Zach Phelan. Fear trast an lína cúil bhéidir stahadúig sin Crimmins. Fear chur a chalína is agus ruachma aige siút. Steach sa spás anna chlistear fad níoach sé brethir ríiste an slitter nis mar sin James O'Donnell ó á lehan ach tá son mithe lehan ar hebh na láimhe deise. Well, an rud atá dhéanamh ag an glárna go bhfuil siad ag fágáil Bertus Stig ach tá Dara Murphy séir agus ní féidir lo an saláthar a chuiristeach so tá brúarthú an seaata thógáil ó Ilan cosúla sin agus ní raibh an ceann sin amach. Mar sin comfort gafa fada. Spruch Mahanson istig an bheirt féireach ach an brise tócann sa aige Graham Ball. Ceann san teilicisteach aige ach a ríist an léamh atá dhéanamh
get Dara Keane agus Dara Murphy an immer Gadisha chafa bheith tóca leis. Nis an neart get Tommy Kennedy ferchnach Sheehan. Ceachtasteach ón Glíháin an meala Cosantóirí pasúntaach tucaige agus tá na Cosantóca leis aige Piers Quanan sa níl an stutra mátá. A tarn na híireacht. Caite siar aige Cormac Spain an a bhlocáil Dara Kennedy and son. Shabig Dara Kennedy fear hásta an ceann sin a robáil ó Cormac Spain ach Marví tú ará an sin an lína lán cool atá Port Larga bhí siad doch freidir sa cléir le ceannis agus tá siad a rís nocht go dtí seo Piers Quanig tógáil na líróide agus a rís just ihe mar seo just an lábhseáil an céad ag bháil sin le tá sé dachar na cnílacha seo. Se trí bhatún nó Cheiricín an son agus ní si búte fós ige éine nó il dáil dírig héna chuir nóil an son as cinna glitar tá fearsínt agus cóirléis á gháilt Rory Ralphanis. Búte amachchad zón Clíháin agus cimeátaistí go háling ar fad an son ige Ben Talty a bhí nó tád ar fad an í héile. Ach an téanad cosanta sa ige Port Larga tá siad sprún lethe. Shanahan inis. Anna leabhain, anna chumasach mar amánaí. Dúmpa séisteach mátá mar a raibh na Cosantóirí an son. Jack Power an bhróig i gceisiúd bhfuil más pas ní dóilm gur bheith bhí sé go díal mar fas ach sé críoch agus deir na mart na bhfuil sé mé ar fóraín. Ní agus is imór den scofií chluthe ionach aige an lá dearnach agus fuair sé puinte amháin ach mar dúir tú an lábh an nuachtar Cosantóirí Port Larga rí sin nacht. Agus an báideoir a dul sa Chancellor an Talty ní léon áras féin spéir ach bhfuil neir a bhís le bra ar haspántas an chláir go dtí seo. Se I bhfad níos mó ná Port Larga ceapan. Bhí sa tríide go bhí Port Larga sa chluthe ceannis go dearnach. Agus tá chéireach leis imimeann sa anúlas gin glár ach fós énig is ag mar a bhíon brist an nuas go deas tócann son aige ó Evan Cleary fearmhaile agus fearile ón glub sin ón O'Connor a bhí a bailíal níos túisce gorta ach agus ar nabhéin chuige siú tóca go díal ar fad ag fearn Skydivan son Paul Rogers chléigs ar fóraíl sin trúa. Is mór an trú agus mí éireach sin sa láthair níos fearr chuir an fearr ar an taobh ceart agus bhí Rogers contosaigh agus sin an 6 rud atá siad ag irí a déanamh sa lína lán taach an sin. Nes ní siad a dírig brethir a chá leag an nuas bhí seansan son aige Colm Daly. Seach a rís leis 8 nuamat go le óscóráil an chlár go deirig. Nes mar sin bhfuil bontáiste tá a thuirte an réiteordaid. Isteach an sagarí Evan Cleary agus pasáilta geisiúd chu fad le Ian O'Brien a tuairtú láin don gosint an son ach bhíon an bhíidir ann agus bhíidir ducht dagan raimí tíir an boxéir. Se riil an bontáistí bhaim an sin agus rinne siad níos fearr an sin ag dul rúthar agus an líród a thógáil ló mar tá siad ag irí an saláthar a thuirta Rogers Tavis Chig agus O'Brien ach níl sé gaibrú I gceart mar tá imreoir breis an sin I Dara Murphy so béidir gur béis sin an tactic umpar isteach agus puinte nó béidir. Nis fiachar seo ceann topic tóca có agus tá Ben Talty well ba bhain planna ach ní raibh Talty asúla agus bhí ag intacht an tá puinte ge mátá. Tá puinte ge d'oibh sé amach níor bhéine agus tá an bearna ísle go dtí puinte amháin. Mar sin cabhair sé he sin dóibh a dtíirigh brú chuir an lína lán chúil sin an trosa ach a rééis faidinis ruthar cail díireach suas féin barc an son Shane Power a feheb níor a bhéine á aire sin Leon Talty déanta go maith an bhar ná himlíonn sa chúil go dochná im líana an chiad líana aige. Déanta go deas aige Crimmins an cóirteach an son aige tá chéile córic steach a láirslí Cleary uachal agus a cheannachar son I méadú seolta go deas trascarí Liam Murphy. Chéad a chúil aige an bharsa sa chréibh cé greibh sé ciún an lá dearnach Berg meach sé sás le pointen leomh agus nach leote an scóra sin. Ionach ar fad agus tá sé sin I bhad níos fearr an glár beag siad cócó sásta le sin sa cróise sin si a siad se Ian O'Brien a thug an seaat an sin agus beag siad anna sásta le sin. Fer bhfuilte I chealacháin an sanna géim siú na sprice. Nes an bháisteach níos trimme ná mar a bhí fiúnúir I hasnímar ach gan éon bheann agus na himimeóirí ar sin. Sian Sugri Kennedy.
Bob Bolton son again, again, Goalie, Moore son the Chayde Vaim, agus Peter den Scott. Oh, Lorna Parkimmer. Virginia kind for Tommy Kennedy in Masklech na Himmerhan lads Erenach agus fachach fair Erich Hitzog, Bob Bolte, Cian more Mieltach on Teva Mos na Canelige Shaw, pointed in Kiedsko. Nach at Chunacher Cormac Spain, agus Paul Rogers, Nietzsche Homor Bader, agus a Chapmer of Verkodishach, and out on the planana. All of it against the Banish Story, agus against the Cossentori, and Farsa. Dara Keane, a gimmer good deal. Machen Soinish, agus Bolte Trust the Park again, Bradley Penkert. Mavi Cossenva again, Portland again, and a Gummachin and son again, Zach Phelan. Marshin. Puck Sarah Macht and Glor, Ochkin the scorna, agus ni Vuringe, Roskor Gefoil. Well, Tasha Shin Fekálach go will Port Lariga in own the puck and a more Shin Har on Trasnan, Eran Tevella, Neil Shea Gaibru, Machto Evo Haven, Salahar, Tykers, Jack Rogers, Godisha are in Erenchi. Nishkortu Tarlahan son, Selina Lawn Hool, agus ni Zakta Unach Gahardia. Marshin Kintu at Pradeshach Melashkil Cormac Spain at half fight Corlish Morville Dolamurum. Nish, and first off, I Danachid Brishicha, Rory Ralph O'Clar, and Da Chora. A reached Tom Cossendor, Dara Keane, Keener Murphy and son. Machen Sagri Shane Power. Anna Christe, Agus Scopa Gadassus Van Park and son, again Penkert. Cormac Spain aid heristach Jack O'Halloran and so. The Krahu Guma a herta Rovaun ille Airn a shoot. Nish Leonard Lenaroher O'Halloran Dara Kennedy. O'Hanig so the Stachel Boyle Tafiaus Harda Bart Dulta Edividen Lynch and son Savalach Egarta Rogers. Ach in fact Migart. Agus Tabula Feiseg Rogers Anish. Darlish and Raytor Hageston Sunagum. The day she get a noon say. Nish Ross Mark Cushion so. And da even a yechen lecheli Girodo Shea. On Clehan and Mo. Agus Tasha Shin Glor for Marfainta. Duck Redcha o Gerodo Shea Yen of a Rish for 3 points on Lads Erenach Agus, on the green, Hook Canner of the Lar Parka. Erlen Cogair, Erantave Lena, Erantave Clay, Agus Haran Trasnan, Shin pointed in Kids, Agus Count, on Spraggle Gujo. Chef Erlacham Elo Joe Slattery o Chorafina, a Vielish Verdon so on Glor Fe Shadiug, Achna Ata Gorta, Agus Sissoons Bride, Joe Slattery, the Hemidorian Sonamo Edebark, Agus Ta Unsbride, Tastoil, Tron a Woha, Martana Deshig, Edian of Rack and so Shane Power and Corley Bolte. Spain and so Agus Oberletian and so on a half ball, good Joe again Leon Talty, a foul in the care to Sahul. Talty Mahu, Bishishin Duck Redcha, Gahara Henry to Cormac Spain, Ostahor, Agus, and Lero the Prabbler, Imel the Caranoiga, Fefa Sulgambegshe, Celine Tan, a fair shot. Agus Bullet and Kids, Godney Fader Ainville on a correspond, just saw all the kids go Talty. Sha Fairnev shows of Dúri Gortlam on Stoney will catter out of an own club shin. Agus she Denise Lynch and Coach Ollie Tage Marchul Boyd Beshi shoot on a hosta then a Rashkin son. Sheeran saw on Clare Dara Kennedy. Omega Fiachent Agus well Sattler Marchul Penkert in her son. Murphy Favreau Hasha Croughton Farbroch to get Dara Keane. Tá agus tá an lína lá cool sin ag just ag déanamh go chénta ach tá imrór breise acu tá Custantóir le cuis tá Tommy Kennedy sé an sin ach bhí Dara Murphy sé sin an coola ríis Cormac Spain bhí sé clúd a heag Niall Doyle bhí sé dul go dtí an líon bhí sé gans out agus déananig sé sin ahrú olmhór an gluthe ach a bhhuiile líon taltaí ní bhór si dé. Sha Hena Shele, no I 3 agoni Marshin. Agus ta 8 nummer die goile katte se Headland. Headur riv against the Kunta Esha. I go to the Hele a Canish na Heron. Agus ta Colin MacDonald, Trish, Puck Sarah Vrunans and Girodo Shea, Fair Neve Mulleroin. Maradut Sachle Lechanish, and Dev Cart, the Harik Nashure, Tev Fort Larige. Well, Beidir bhfuil an ceart go beidir nach bhfuil a bhrí nach tugann faoi deara nuair úsáidan an chlár an sais an stíl is an sa ló ag tuairt na líróide ag dul a rúthar ag crothú an forlaí ag úsáidan pas láh a timpeall an tríon lár sin. Tá sé gaibrú dóibh
I bhfad níos mó ná an líróid fad isteach. Well, is amach atá Paul Rogers take go chéin cheann díobh sa fíor háchtach agus chlé Cericín ar fóraíl. Níl teiste leis féinnig fósanmh. Níl sé sochar tá sé tríisteach amach bhfuil sé fannacht amach Paul Rogers a timp Lár Parka. Se má gríon glíháin agus tá Stutterson nach mór aige agus tá inis. Búirteach an cíine ige siúd. Murphy fáca stig. Nis obair geistan sa agus raibh Collation son. Ian O'Brien a córa go tréanach tá na déisiigh scuiteach ige seo tána. Hugo Kwan, Schulterstach aige mar bhfuil Penkert. Nis mar sin an chéadla ceann trasfáca go dtí Spain. Bhfuil Peter dá bhara tá sé sin aus fad. Aus fad, just doch freidio Cormac Spain ach tá cuma go bhfuil sé gorta agus tá cuma Paul Rogers go bhfuil a lábh gorta chuma ach féach seo just doch freidio an Ilan sin agus cófada amach an taobh lína gachrod agus fós féin thar an drasnán. Ach an slí a chrahéin siad an spás don ní roid trasfáca sin. Se just na cosíochtatáge agus cuil na lábh iontachatáge ach gan éon dátá an glún sin a chur isteach tá sé strapáilta suas so ní dóiling gur bhuiile nó gortú atá gceist. Agus Rogers mar dearntuair an de bheile gan a bheith céad fan géidir fónmh acho beag. James O'Donnell a córa chun son go tréan tá Stutterson a líne ach tá an muir líne treis cinenne dhéanamh gur puck stasa isteach a bhegan sa agus tá Paul Rogers go má chuúsa rá puck stasa fachta ge siúd. Ceanntach le cheanna sé gunne chorcaí ón déobhsa ach ar a déobh hawl ar an líne 5 méadar agus Jackson an sa James O'Connor anna hásta ní flár then a bhfuil dianta nis an council Stewart a go hálaigh sin rud a thuirigh misneachtas de chláraigh. Tuairigh sé go leor misneach nó tá sé sin déanta ríist agus a ríisteile féach ar an levéil de sciile sin agus ar léhananta mór mar sin agus nuair tá ceanaracht á leir go tá Paul Rogers ann dóibh. Nis céimiid a bhac siad istigad tá sé méisteach a ríist Paul Rogers. Nis prise le buachtant ba chóir gmeachsá ag an glár agus feidir sin pucan amach féin bút an chlár is feartha a déanamh. Stechan sa, dianta go deasca James O'Donnell, Jack Phelan, tá san na titim Garrett, tá Rogers istigach tá lintin ag amach Murphy an tarach. Puinte an ias, ní minic a chéantú é. Puinte an ias agus í bhd níos fearr ón glár, d'oibre gló an líra a chuir tríd na línta sa trí an lár. Bhí an Burtown, taobh stig an chlár chun Carolyn a chéile an uair seo agus d'oibre sé sin dóibh, sin difriocht olhar. Agus tá liú an banner le cloisinis, le closan sohanis. Is táid Semple an orda le Jack Power. Ferrail an náfil in nuirid san tionna chuige chúrsaí. Beidir go gcuireach sé siar am scór nach é sin inis. Bút isteach ge go dtí Spain. Le hosí láir go dtíon lán tosach. Nes mar sin dúireach dul timpeall ar Niall Doyle. Pantáiste ige agus beag an pantáiste tastáil. Canicamar an sin an méid spáis a fuair Cormac Spain agus bhí go leor imróí ón glár. Sais gramathe sa lár an sin, tá sé dá séireach an amarcha sin an méid sin spáis a thuirtó, dunig sé raic gacha le uair leis an líród má thugann siad an spáis sin dó. Bhí Spain mála tas nó gunnig chiilchanig an ládearnach bhí seán am hánta ach nuair a háiníonn de deisne de happaigh sé an nila cheannacha agus rá chúla an imirt beachar é lochtú. Se agus sin an rud faoin na himróí móra uanta ní ecan tú iad ach an sinnig deire an cluthe fecinn tú go bhór sé a dó sé, sin an difriocht just tá sé cóclína cúil cótóistós cór an cúil. Nis bhuiite se tóiste clína cúil tá go dain. Sin trí cígan in isige. Cericín me leis céal, Cericín. Mar sin hena hocht le náid a cúig. Penkert a dulaisteach cruig an son ar a chéile córic. Ach potún Ian O'Brien bhí geisteach se chun Dara Kennedy. Jack Power a chmead las mócha ach Kennedy á bhólaisteach sin ceann an iasanis a preba os Coy Rogers. Well bhí sé dul ar isteach sa chlé Dan Lynch in a stack agus bhí sé an péistí rúmpaigh Rogers. Dan Lynch leis agus tháinig Tommy Kennedy arás agus sin a dhéanaan Port Larga tána cosantóir ag mar go díal arís. Jamie Shannon put together again. Ní dóileann bhí sé tuairt fe féint an son. Briste nó Spain agus an tríú for
going out again Niall Doyle. It out Fad. Mátá sé héige hasín te Spanish element titter agus pointe an the Chinúna. An the Chinúna ar fad mar bhí an cuma airge raibh an láb an uachtar an sin. Ag Niall Doyle agus sunk bras a Hurling. Fáin sé ceann arás an sin sinaig ach féachar sin. Féach ní raibh second aige chun féach an tar a Hurling ach fós féin cótóiste ag Cormac Spain. Agus tá sé lechois. Tá le níl sé ceart. Tá glúna chuisteach ar sin ar lá brin. Se tá túachán tá Pat Fenlon chuma hána Electric Ireland. Agus fear bra Cormac chuma Pat Fenlon ó iniscórthaigh agus na Ruparí. Paiste, ní a bheith sanna gom. Well, tá sin na hónaí me lá clí agus cilma chuda más búm na chuimhne agus bíon anna bhainte leis an seachta héamh le cilma chud crocs agus fearíntaach. Tóca geir de Portláir go bhí gúling ní gleachan son agus tuis greibh ábhríonn den bastriach de gceist chomach chéana tucha isteach os cód an chúil agus geog Spain an 6 pointe as an gceann sa hanis tamisiúráilta. Se agus tá Gerard O'Connell just a géirí orthú, níos mó foioine bheith chur isteach ann agus rudí a chur le chéile níos mó is dócha go bhfuil sé agsúla le hamach chun na lads a thucrú síos agus cúpla moltaí a thuirtóibh. Agus cad éon chlochas mór a feidrín an dóile chun rudí a chasa timppla sa? Well, better like a shelf níos fearr a mad ag féach an suas, féach I dro, an rud céanna a bhí á dhéanamh cos le ceanna sí dhéanamh é bogad tríd na línta go séomh agus an sin ceann suas ag féach an isteach, cábhfuil an pasach dul. Cúig fínta sa chéile ge Cormac Spainis. An ceann san tóca go háling ar fad aige Ian O'Brien agus tá na costa aige ar Tommy Kennedy. Tá fearr leistigh. Beidir sé ceart aige an pas a hú tá buntáiste aige beag puc séireansa ag an glár ach cinní cearta dhéanamh ag an óm ceart chomá. Se agus bhí an pas taobh stig go dtí James O'Donnell bhí sé ann agus níor thug sé a beidir go dúirt sé bhfuil tá mar montáiste tóg mé seat ach an cinenne an sin ná an líra a thuirt mar bhí James O'Donnell ina éonar agus áchar spáis os a chóir. Well, James O'Connor an sa. Tríú bliana aige agus níor bhuaigh James O'Connor éana chléile Portláige ina chéad blion chléamháin an rig agus fíor cabhail de mbliana cúicín búte as 7 an tochtú chluthe an nuhacha agus deisiacha ar chréad na air na bhuachtain. Se bhfuil ceapan go raibh go nearna sé an rudí ceart ón tús, déise óg S&C. Nes Rogers chuir sé ceann ar fóraíl tá ceann eile chutha ar fóraíl aige. Agus tá an lób tite ar lag ar aige tíocht an son aige ar feic secinach go háirithe. Se agus tá díama olhar ar ní higann sé chattag tarlú níl sé dul ar chróin nacht go dtí seo. Shane Power ach Christian nuas anna Christensen ar fad aige Colm Daly. Pócanis aige Pinkerton sa. Gróid ó sé. Wilson ar head na lag edition níl ná an díala. Peter learn turn the count again. Well, there in Gwil Gachéine Bortlarg ag sú leis an bhairsin bheith éasta golóir chun bheith gimmert sínsir mar tá sé dochreid sé lár parca. Well, tá spántas aislingach le ceart agus de déisiigh sa chéad le, beidir amach arú chúsaí sa tanna le ach dí mí hála dóna le caiinteas de banistóirí mé ar an ócáid. Is stoilin gwil an ócáid treis teachtaí ar a dúig ar an glár beáin ag an tan ceann san seolta chlé agus ar fóraíl. Again, Jack Power and tríú ceanna fóraíle chu. Se agus ní chuir sé sin go mór isteach orthú ach bhí mar caint faoi James O'Connor rinne sé rudí gceart tá an éireann seo á Arbert acu bhí go leor chuige mar an áigh déine sé sin difriocht chumá. Tá amach má agus é buite go díal ar fadan sa agus seachuing inis an chlár tá gáinneamad acu go le hama. Ian O'Brien a bhuaig an pocamach Derek Kennedy gháil chun tosaigh agus tá an réiteoir gléach an áil inis ar Jack Power a bé. Onadí mar a chéinteamh agus tá sé déanach go leor onadí útaisteach ach tá Power chun cárta gháiltain sa. Nis mar sin mac le Paul a sé seo bhuaig craibh club na mún le bailí bh gunnar a gáhíle sa héan. Agus bhí sé lubrnach ach níor bhéon bhailí seo na ddíorfa. Níor bhéon bhailí seo agus tóca bhfuil si tógans an dearcha faoin
bhín cumán a bheith ro áard agus timpeall an bhfuil élas dócha níor bhéon bhálíise ann. John Barry stig agus Rory Ralph a chiapas héna bhí déanamh go mas a chéad chuig ne mar díag a túling de stig a méle chúlinn son ach a rís hín chosan go díal agus Hugo Cran a bhla amach a John Cleháin. Nes mar sin ceann le buachtan den sa. Gróidó sé ar a bhíle díhal. Piers Cran a bhóga chuntasig ach slachtaigh James O'Donnell. A rééis batún láimh seála go fílan an trosa. Jamie Shannon cehar chlárach na sála an son ar siúd agus ar deirí hir ó Halloran. Well, tá tú a lorg mór an son ar do fáirtithe agus tá Shelliv Gaelte réist. Shelliv Gaelte agus a rís tháinig sé sin ó an líród an astrú Shelliv Selína lánta sachan sin. Tá me ceappa go gaithfidh siad rud éigean í dhéanamh faoin struchtúrtá tá siad ag fágáil Liam Murphy agus Rogers Tavis Chig ach tá imreoir breise ann i gcónaí agus níl sé gaibbrú dóibh. Fichar seo, puchslas úntach trascaí Pankert agus ar rééis buile mór croig de Colm Daly ar siúd. Well, is tócha ná lochtó fá Daly chaise stoppachar leis an ruáthair. Se agus bhí sé teacht le tíach go dtí an líród tá sé rá an sin le ní airna mé den gó bhí mé géirí an líród áil seo an puchsláasa ionach ar fád bhí Daly ag teacht trasna ócé caiig sé dul gúlan ar gúlan ach tá sé rá cad dhéananig mé seaas an slí so ach fós féinnig de an lei is ceann éas go glór an seo do Cormac Spain. Mar sin an bheirt díanta an son a réistige agus mar a chéint sin bháile mit chuir leis an lehuireach le an sa chéad le. Fáca a gúnta an chláir. Éí thuúrach misteach aigen dóig agus iad a túirdaig ar an tarna le. Tommy Kennedy. Ceann mór seolta trast an chúige Tommy agus ar dheis agus ar fóraí. Bhí sé fada golóach ní raibh sé crín golóir agus déirn go bhfuil Portlarga ceappa le tá sé seán níos éasca ná mar bhí marsúla. Well, níor bhaile sem manisteoir go méid is á cheappa son na stáilm. No. Focamach methe a mú a réisteartha Jack Power. Níl in ritsan scorála déantacha Jack Kennedy agus sin rácheann as a chéile ar fóraíla geisiút ferchnach sían. Se agus gá deis beidir go bheith rá nar cheart a bheittheige le tá sé sa séir sin rud atá marrá faoin struchtúr ní dóil am ghfuil sé gaibrú an chlár. Tuchaach eile náfuile gobert an glár agus bhil de cha sin Power níoch an éagróidir sé bhí an stitar an trosan agus Dara Kennedy níor thóg sé é ón ionad inar duineach an chalaí seat golóir a dhéirigh choristeach san am ag an scia cosanta ánach tá Conor Lynch an son a réist ina bháistir an sonnasteig agus tá leham a buinteach ganin sa gluthe ceannis na maniúr agus lucht lenta fortláir ina seasamh a molla na nógánach sa agus iad a fágan na parke go leor le déanamh a gé Gerard O'Connell agus gana bheitheil banistíocht a chun na gáardach an iste an tarna le mar go bhfuil sé chun deirig héna dó dhéige ge portláirige náid a cúig ag an glár. Well, go leor seansan an son agus na déise goach an tasig. Fáilte rais amárach nó dé luúan becheart marrá ag bug fointí an cluthe seo a going díobh comá leis an ceire cluthe cehrú canis a gréibh seint na pelle ar GAA fethe chuig i luúan ag a hochtalog an sa ar TG Cahar. Anna chéad le ag Portláirige agus tá siad go maithanóachtar ach ní lánach letham éana dóíag a siúd náid a chuig ag an chlár agus a obair le déanamh ag an glár le teachta rais le chluithe an seo. Se mar sin so an cool luas sin ag Portláirige Mark, I mean is tú stíreach a bhí a tastáil ó James O'Connor a fuair. An hosach ar fad agus nuair a bhí na cnéalacha Jackar just na fórna caiith túna na rudí bonósacha dhéanamh an chlár trína chéile faoin líróid ar brisin sé taobhiste agus anna chúla agus anna hasach á Portláirige so mar écan tú an seo an líróid díreach taobhiste anna fas ar fad. Carla sé de bhar botún faoin líróid ihar chuig agus
Derek Kennedy trína chéile ní dhéanann siad aon teangamháil leis an sliotar agus an buntáiste ag na tosathe tar éis sin. Yeah, Piers Kwan le cool and son. Cadfaí an chlár, just tá sé anna eacar ar fáil isteach sa clé agus fiú an shellah óna bocamach chéin tá sé denna ceart go lábar ina dhéas an na decreachtaí beidir. Yeah, is dóice gohfuil siad extracult leis le physicúlach Port Larga agus an méid shellah atá siad an anna bhócan san áit cearta timpeall na Pórca agus sin an rud is mó atá ag an glár. Cé go bhfuil neart shellah aá cíimiid Leon Taltial sá agus an pocamach. Ná uaireanta ar lá mar sá, cé go bhfuil sé cóbáistecht tá an líród son dechar mar tá sé ag tacht i gcuine ort i gcónaí. So tá Leon Talti ach go háirithe tá neart shellah feite ag an gláir lá Pórca. Cíimiid an cóimirt an sá, tá sé géirí na pócaí deasa sá a áil ach uaireanta tá deacracht a gcuin chun an bhrisise sin a áil. Tá cúpla ceann feite a gcuin an son ach nílmid ag fáil na brisí cearta ó scór an gúil ach níl cúig pointe a gcuin trúr ar an board scórála an son Rogers agus Vortella, so really tá distracted. So tá si distracted on na pocan amach atá dul fáil ní leon down faoi sin, tá si ag brathir buna agus brise béidir agus tá sé Harbh Jack mar dúrpáil nuair bíon cnílacha có flucht mar atá le feicáil in nocht ach faoin na líróidí áda. Tá Port Larga in áirí ag bó gach líróid ón air. Agus is léir éis sin an cé clip eile tá going mar nuair héana líróid sin isteach a dro lína lántasach an chlár is sí Port Larga go mór atá glanna suas. Sin dír oké agus mar a chunig mar in aig na chuid sé sin cosan úntaach ó ihar a caitheann sin ó Port Larga Derek Keane anna chosan tar fad agus tá an chlár ag bra ar an luas atá cosa na tosathe ach ar ihe cosúla sin tá Port Larga béidir róláidir góibh agus ag bua gach líróid chuige go háirid san éir. Yeah, é sin denta go so anna chaisce denta ag lína lá cool Port Larga go háirithe agus as son atá na thonsathe sin a críochnú le Cormac Spain agus daoine eile a fáil coolíní ar a déh eile den fort. So de go lína den na fórna tá dréimar mór le buint ag maintar an chlár le teachtarráis agus le drapa in san dara le godain. Ach ní sé hart go echar go fáil an dara le fós amachráid. Ag Port Larga náid a cuaig ag an chlár, so bearna degulínid an na fórna an dara leamach roing Brian Tyres agus Sifo Connor. Se tá na himróí óga filteach ar fáic na himre tá na focail fachtacha os na banistóirí fer bháinráile leanana go raibh ferile ará bíisiúráilta ligí go machchad a bhénig begáí sa bhó agus díri gur an géad deneomut Har an rodile. Sníad buchlaí an chláir agus tá deis láthach ag Rogers atá treis ceircing ífa chur fóríil go dtí seo de charóch pointin sa leis. Caroch go mór agus is mór an trú agus an úna gur chuirsiad na cín sin ar fóríil ní raibh sé gaibre amach bhí dó sa chéad le tá conílacha chuirteach ar agus de ledóg le nuair nach bhain sé an cé cean beidir go gurn sé isteach níos mó ná beidir ar duine tá níos mó a hííach. So croig an ceann seo hí sé má sin anna chur an trasna agus tá béidir gcuibbeog ag ceú leis sa dar le. Seafar sé pugsleasa den scanson sa chéad le acha fichan der hénig tá an ceansan leis mithe a múir na chat mar a bhíon. Bhí sé rálim go céméid cadén fáin géad is de scór na tá fachtaigh Rogers den glár an líana. Dahad sé. Ja nach chatte. Ní héniuh a lá go dtí seo. Dermid é gcóí a bhríonn le táhacht an duine atá na pucan na séire, tá sé cócó táhachtach go háirithe ar íhananta mar seo nó tácaníla go dechar agus go bhfuil siad faoihrú tá sé táhachtach go meid na cín sinnig dul th an trasnán. Mar sin an chiad tensaige Port Larga sa tarmile ar ghol ar an nún sís. Machta go deasan son a get Jamie Shanahan. Mar of sa chluthe rómhúr nis dáilen sa agus ó Halran a géirí an áda lán na Bertacha agus an council tóca deasaige Graham Ball. Machcaní Derek Kennedy. Búta isteach go lár slí ge siúd agus dítar aus ar fadansa get James O'Donnell. Rahí Cleánach leis Zach Phelan Hurling eile agus an réiteúir a dúirtar neis. Bhí buntáiste a thuirt an gláirige.
Se agus tús níos gile, ag an glár bhí sé sin i bhd níos fearr agus cúisiidir an únsaí déag siad níos fearr, déag siad mar déag siad sa cléir le cheannis. Nis Neil Rogers a teachtamachchan in Council a Hogant. Agus sé John Barry atá ina bhun so an féling ghlacha leis gohfuil athrú diantan sunnacha agus go méid Barry ortha so. Well, sure stoch go dúirt siad ag lehem le tóg ceanháin agus man Ibrín séach, rock John Barry orthú agus beidir go garóg sin le gachrad. Yes, Lehun, chiad scór a gháil sa tarna le, bhfuil sé fada go leor. Tá díreach agus tá bhartíanta go John Barry. Ítach ó John Barry agus bhí breúir an sin chun an íring ará é a churthar an trasná ní raibh sé éasca bhí sé ó lár parca ach mar dúmar i bhd níos fearr an gláir tús níos fearr agus caróg sé sin go mórla. Nes an féile a tógan de sin scór nó rá eile gáilt go tappaig. Christian to Putinson ag Portláige agus in istá siúl ceart fu búsa go dolas deach a dún choil an pass last year de Hugo de Pierce Kwan, Jack Power a dhéanaan róthir our misnig don glár agus tá súracha tastan na parca James O'Donnell isní na himna go das Dara Kennedy a chagónta stéir ríist fóraíl. Rinne siad gafrad i gceart, díreach mar rinne siad sa chéad bouta river seo, cúg siad ar úntaí d'oibre gafrad amach ach mia olmhór Dara Kennedy leis an gceann sin, bhí níos mó ama again ná mar sin. Nes mar sin lár na parca suas. Jack Power an spriocan son. Brisha de Búteag an glár mátá, Gerard Connell cappa go méid gribh Collís an son. Ach cinnte tá for a bhúr na seileh costa tarna le, agus O'Donnell haréinge eile atá tuairt de hopla, agus tá pastacha Barry bhí mí ceart an son ar. Chiapas gribh an teanga bháil trín ceart. Tá choiréis mátá, níos de chóireach peint eile, agus tá bhartíanta ag Ian O'Brien. Is fearn difriúlaid sa dara le i bhd níos fearr ón glár, dullar an únsaí tá sé sin ag oibrú dómh, tá siad níos únsaach agus ionntach ar fad ó James O'Donnell go dtí seo sa dara le. Gan áras O'Donnell atá mar cheann fána ar an eisiirí seo, más eisiirí plúchan son, agus áir mistig eile, níoach Hugo Kwan, faci dionmh an son, agus sé Barry a ríist atá na bhunsa. Se agus tá, cad a dúirt siad sa seomar feiste an sin pe rud a dúirt siad tá sé gaibrú is fear an umland difriúil agus féchar an rát oibre ní acha mar an rát oibre sin sa céad le ar chorbe ach tá sé rasin is agus an bhfuil cluthe going inis. Well, be bhráilín go léir go meach cluthe cruúig umíocha gain mar tásagan ghfuil sco na mánathe an son amó. Sin é go dtíreach. Nes Barry an túáile nad an ceann simnú flucha bhíige ach tá maithas éigen dianta ge don raim os códil chúil i ceart meach deacrochtá líad an saige trí féintas a chéile ag an glár sa tarna le. Agus mar dúmar an difriocht a dhéanaan an duine ar an pucan na séir nóir tá siad ag dúr th an trasná agus seo tús furfa ón glár sa dara le chafa rá. Nes mar sin an liú an glár an trosa brist an os an sonnacha agus tá bouta bháin eile. Seachan tugadí Kennedy a chur ceann na móníos túisce agus ceann eile an son beidir gur a bhar an stitar a chuirteach líon líneistigh. I bhd níos fearr sin an dara cheann agus ní léon málacht ar é chriáil ach níl sé gaibrú amachach so chuirteach é go jazz lua agus go jazz ísisiil go Rogers agus a lehéad. Nes Jack Power. Chuiristeach ísisiil a geisiú ó Halrin mátá Jack adul sa tent ach tá sé orda leis go dílar fan sa get Dylan Murphy agus a stracha henús go mé rácrach an son agus diaach cárta nó ráha beidir a bheith gceist chomá. An bhfuil sé chun tá sé chur anam sa leabhar ní dólam bhfuil sé tá sé léachar beidir Niall Doyle anna. Se a bhí ar sa tarna le go na churcaí an ná dearnach ach anna rúthir an son a réist. Well, sure, rinne sé an rud a bhíh testáil bhí ar stoppa chuir leis an rúthir sin agus rinne sé agus ghlach sé an carta buí ach ceann cinnte de Cormac Spain déing inis. Well, an bhartíontaige chiad scór sa tarna le. Agus ceann cinnte dúirt mé an sin ach sin an Collís a bhí déanta ar Dylan Murphy an sin.
Seasteach sa drowning a bhéan áras fé sin. Nis an féidir sin glár tógan de rééis an count an nuas Rodgers an sa. Agus an brise bhil an báideoir agus tá ag intacht an son. Agus an amachadh an puc séir sa techt. An réiteoir ará gur behastóilm. Agus a rééis tá seach an labhart an sa. Le duine gusta tosa agus sé Liam Murphy. Se agus bhí ag intacht dag Dara Keane. Do James Comerford ach bhí an tá leis ar chuí agus rinne sé golóirde is dócha. Tá carta bífacht go Liam Murphy as an méid sin. A ríis Ceann an déiring. Aberdeen ar bhéad leis stoppa. A me chéan bhainisteoir sásta dástopach sé. Scumma, James Comerford. Á bhla isteach I le an chláir an sáinis. Pierce Cran agus tá tionnachar Jack Power I méadú ar chur sé lec libernach aige James O'Donnell. Agus bhí tréimh sé beag an uachtar ag an glár ach tá chuidir trí cín ar fóríil sa chéad seach na ucht neomant an tarna leis agus braham tú go méidir gúil portláirge treis an drofaisteach ar díobh. Se agus seo Harlan ihe dearnach chumá ag gine Kilquinnig, Hannig Kilquinnig amach sa darla agus bhí siad splódrach de denó méid peiste carcra ulhharcha ach an sin dia ar nia just clí portláir go ló, rún siad siad agus tháinig siad arás isteach sa cluthe ag an buinte sin. Seafúr Kilquinnig an chéad chuig féinte sa tarna le agus an sunfúr portláir go hen seacht gan ragra ina dhéag sin. Spain a chuil isteach a dro an chúil priste nuas a réist. Shanahan Petnú trúr á leanún agus anna bhartíocht ar fadan son ag Colm Daly. Ach tastíon an glár go mechan stuttar ar hevel in na parke. Shane Power bhí ag dul don puinte ach sáblachá Colm Daly. Nis idir siúr agus tá trúr treis an lábhan uachtar a gáilt ar bheirt. Éiseach ach bhfuil sé bhfuil dacrachtaí acu seachún Dara Kennedy agus chunig cheartúir dá. Níl ein tip ar a bhisneach treis tá cúpla ceann ar chur ar fóríl. Níl agus mar a dúr mar tá an chuchuige úntaach I gaibrú go díal don chlár agus tá siad ag tiile na pucan na séra. Hugo Cran mar chosantóir le cos ag portláirige. Rodgers agus Murphy istig. An machan solia Rodgers agus an lappa chur an áirdige. Mion Sonner. Ach tá sé tóca go díalann san ag Dara Murphy an lán chulaí agus seo le portláirige bouta bhainile. Brúma ag John Barry ar a chéile córic. Pierce Cran a leanút le na róthar. Zach Phelan agus an pass tuca go díal Bradley Penkert ar ein eile agus bhíon cumán á bhóla trasnan son ar portláirige ar sa Colin MacDonald. Rinne Pierce Cran go hinsach an sin thug sé an pass agus land sé ar agus tuach sé suas rí sé le cahar timpplair. Féach an sin ar ruúthar sin an chalís. Tá an réitar ag úsáid riile an buntáiste na hiigim cén fáin ar lig sé dó leanúm de raig an sin nach fós féin beag Cormac Spain sásta leis an boxéir. Sin díirechas chun denúmad caite sa tarna le agus má ghaon portláirige faointe sochas an sútá san chur ar fórílige. Béidir go bhfuil malaachtar an taobh sin den farc. Béidir go bhfuil. Mar sin locht portláirige ní minic go bhíon creidmhacha I léireann á móchtanta cá agus ní bheisiad ar a sábhín sá nó go méid an adóg séit don nuair dhearige gan réiteoir. Och cín in isir fóríl ag an glár sé cín ag portláirige. Shane Power. Suas go fad le Shannon smacht a héir gé díireachtaige. Zach Phelan mátá an neartaige Phelan dá agus áard bhartaíocht an sonnige Zach Phelan an cosantóir. An difriocht idir an chlár sa chéadla agus an is ná just an ráta ebre. Tá si ag dul isteach annig, I bhad níos fuinúil agus anna bhrú ó Zach Phelan an sin agus caps with puck slasa bhí nach puck séir tánis. Se seoltaisteach a Joe Rodgers agus bhfuil chalí scéalt an sonnige. Níl tá puck slasa buirteige agus céanna bhfuil ri le Paul Rodgers tróna fós hénig ag brú go dtíon fear é seo. Se agus Tommy Kennedy, fear tá mór golóir ach tá neart ag Rodgers agus
Seoltas trastan na parke. Scóra tastal go dó John Lawrence nach a réist Pierce Cranan Bautasa agus well Leon son Aaron Glor agus Evan Cleary. Chania ma dia catcha tá trí cín de faointí curtha ag an Glor lena raibh ag le haum puinte ag Port Láirge. Ach má bhí an airge ábharsúite an son de Port Láirge sa tréimhse sin. Tá tú den dúirim go bhfuil rudaí ina gceart réistenis. Tá siad sochra síos agus Hugo Cran, isteach go Lorna Parkinson. Obair chruigan sog Graham Ball an captain. Bert na chinne agus dín te go díal a 40 Lord Parkinis. Sian sogadi Dara Kennedy. Farlas Mo de South. Ian O'Brien inis. Deisigan Schlitter a rúper chun cín. Weil ní sé sin an sa ná an South. Mar iirecht agus scanning is a chúni sin bhí Murphy agus Rogers take grín déobsa. Botún an son. A get Port Láirge. Cran de teachtasteach. Agus tá tréchanis agus na cúnsí sleabhain imire a teachta gine na nimróí. agus an sa fios sa sin or bhí an Lero Deggy and O'Brien like bhí sé faoihrú agus bhí sé fáil réig leis sais bhí an Lero Tras Park ag testáach ní raibh na lads ag déanamh an ritheach ach irid. Tommy Kennedy casta siar tá sé drabhló agus bhí an Schlitter ann le buachtain an Clár agus beg anna imar Ger O'Connell leis an lech leis giúil sin. Se agus chalís leis giúil is dócha níor bhéon gála sin agus begdaí amá bhí trúir timpeall air bhí an buntáiste ag an Glár just an lámh róáard an sin agus chuig Tommy Kennedy chun talún agus tána eile dóibh nuair bhí siad nuair bhí an lámh an uachtar a costócha. Tommy Kennedy col cahar le Aston Gleeson a Dertlerlum. Búilte an Cleáin suas. Smachtaí go deasaige Shannon, Ísisiil talamhaí, go mátas na cúnsí flucha imar sa. Stoppan san nach tá brise fachtas de Cláirge a rééis anna chosan tar fad. Agus amach leotha ach caitheir siad cúpla scór a gháid cruig tappaig. Nis, mar a dúrimar tá cosantóir le caiiseach tá an ceann san os a ciúnach Dara Keane. Gachéan ceann búirteach an Keane ar Liam Murphy aige. Tegel some meisteach sa tlúnach mór. Émart dochreidse a ríis ó Dara Keane. Tá sé just cóteann, cóítach ag léamh na líróide, na skillanna íntacha atáge, just ítach ar fád ó Dara Keane a ríis nacht. Sin an cosint rinne an Glár agus, d'oibrigh si gomach i gceart é, ach a ríis just ní aici sé có fada leis na daoine bhí dastal uig. Rogers agus mar sin de ar héamh an cearnóg na níl an líra de dolisteach chu sunní féidir lo mór anna dhéanamh sin. Gavin Marshall is digan áit penalty. Ach dim rís féin sa lína lá an chúil más bún mo chéine, chuid dod héal péisciile. Well, that's cool, yes, so tá sé sais mar ggéine. Fós an tú dul sa chance a bheith moch an tosaigh ar an gosantóir ach go dtí seo tá geirí le Dara Keane. Sinné agus tá buile ach tá sé cóluas forgus cómaithaigh an léamh cóisciúil ag tá sé gaibre amach Nis le bailíg tríd an tarna le atá an na bhriste agus ná fillíon ná rathir ó hebh crut le fíringe ach ní bhic san na choréon tinis ar Port Láirge. Ceann búte go deasaige Dylan Murphy agus Cameron farsa ná rah éon chaint féin spéidir a gcuin héin riimiise chluthe tá chluthe maithe imirteige. Tá go daon agus fecinn tú an iirecht atá dhéanamh acu tá siad go léir déanamh go híntaach agus fiú Zach Phelan an sin le rinne sé iirecht ó lór just níl an ceirigh teacht cuthú níl siad ag feimú beidir ag an level cénas mar bhí cluthe leceanis agus ceapan bhfuil an ceart a go bhfuil beidir an peiste ionach a bhí acu ag túsan dar lethe sais ag imachtanis. Tá éonm Diego scoráiltar, naonm tú scoráil Port Láirge ach mar a deirim tá an obair dianta agus na déisiigh agus a Gefferdan James O'Connor sa bhéidir scuil héan a trídíog ar chlár a scóiricha ach fós ní bearna é seo nach féidir a íomh. Ach le botún den Thorson, Jack Power, trasted sagarí Jamie Shannon agus a réist blokáid den scoige Jack O'Halloran agus sin gháithceant den scodianta ag ní hé Jack ach Crimmins a bhí an me leis cíal
Evan Crimmins agus puck sair amach. Beidir go sportach soniad. Beidir agus tá sé sin go hintach ó cosantóirí an Clare, like bhí cool ann féchar an spás fuair sé, bhí aige ach ionach ar fád ó Jack O'Halloran or Crimmins anna. Crimmins a bhí ón, Crimmins a bhí yeah. ó Crimmins agus, you know, Beidir inis ach tá coolig tastalú hu brian. Well, chawrach pointe fiú ag a pointe seo, stachan sá, agus Ian McEwenish. Slewn hege des gan tossig jesú Shane Power agus tá dorn catas an air aige is ma a higgin chegul point aige. Agus ceann antábhacht ach sin de fort Clare aige nuair bhí, you know, sais na herbal suasag an glár taréis an past cosanta sin, you know, tagan siad arás le fragra mar sin. Na sinna cardiac sin seachtaíog de náid a hocht. Port Clare aige a tacht in nahuir. Nes tan Council me hemú or a mátá agus arda leis sa again Verlar Park Graham Ball. Stachan so grí Gavin Marshall ach bhí sé siúd a lorug pass agus a ríist. Búteach gan fiochantige agus Dara Murphy and son. Cosantóir le cosise gcónaí os Cole Rogers agus Murphy gan soon seáil tá liad le fáid as an lína lán chúil sin. Tá job den scud déinte an lína lán cúlach mar dúir mar sa chéad le tá an legan amach I gaibbrú go chinntaach dómh leis an cosantóir breise sin. Jack O'Halloran, Rúthar chun tosaigh ach a réist, an pass Guitin son aige Bradley Penkert, hís aige íalach an na bróige, tóca go desan so aige Niall Doyle ó chuman éireog ach ceann eile I mithe mórtha, ní féadle an bhertastig a bhainteach. Agus fear sin tite Garrett, tócan so aige Leon Talty, Nes puirte aige Leon chofada is atá ann. An ósan sa James O'Donnell. Brise an clitter a réist agus ceann eile fós puirte aige Pierce Cran, a dhéireadh dul thar Dara Kennedy. Ciróid ó Séanis. Nes seachún Cormac Spain, Doyle atá mar cholódar in isige, agus tá sé gafasteach chósta agus bhfuil bhí iirecht aige fan an talón. Lag iirecht Lee agus ceann eile seolta an tá dearg leis an glár. Dara Kennedy, caiisiad scoráile an luiseachta agus seachún Rogers. Fehrú aige linteach rúig sin ceann go díal ar fad, ficin sin fearsair. Gavin Marshall, níor a bhín pasúntach, muil ar luiseacht an chlár. Well, Marshall did a goal 3 Bradley Penkert seachas timpplair. Ní mahan chuige sin. Rogers le Hansen son aige, stette choristeach níos a hí a choréist well bhí chalais pratigan réitóir. An lína lán chúil seo Aoife bhí mar á bhola sa chluthe leithcheannis an molla céanna tulta nuacha. Se tá agus, you know, ní hé amháin go bhfuil siad comach agus cósciúil agus comach ag léamh ach, you know, sin an ceann ó Cormac Spain is dócha go raibh se faoi bhrú bhí an carcamáin i gceist ach arás go dtí lína lán cúil Port Clare aige, like, you know, tá siad ionach ag an gluthe ach fós féin tá an legan amach, you know, ag in iarúns go mórdóibh, like, tá duine óháin breise I gcónaí agus tugann si sin muíonn an beirt eile, you know, an líród a léamh agus dul amach fé mar atá Dara Murphy á dhéanamh faoi láthair. Agus níl an chlár in ann an líród mar dúirtú a chur isteach go dtí Rogers agus Murphy, just níl sé gaibbrú dóibh, so. Well, chnic mar Eve Paul Rogers and son agus is léir gohfuil anna dhímar tá Barry 3 pointe eile gáil an son dóibh ach the Anuritzen Bruce a Rogers Tranona agus uach na scórála déanta go dtí seo ach leitheanta ní rihin leat sin ile. Ní rihin sé leat agus tá job ionach déanta ag Port Clare go bhí plan ionach déanta amachcha ina chuine agus tá sé tar éis ag brú go dtí seo. Nes go ráidir sé os cinan clitar tucha leis ar a gcéadúireachta gé Jack Power os cinan chosantóir a Colm Daly seans aige Jack O'Halloran beidirach ní heastaíonnig léimteisteachchan sa Dylan Murphy. Fachta ríiste aige Murphy is sní na himre rudaí beaga ach rudaí éifeachtacha. Se agus níl Dara Kennedy sásta ar chorbe leis an gceann sin ar sé go raibh Grime ag Dylan Murphy ar a lámh beidir go raibh, you know, ach ceapan réitóir go bhfuair sé go raibh chalís a gceist agus thug sin an puc séir agus an sin thug sé cúpla slap níos mó dóibh. Se, níl teach an ghlacha le héan chaint, Evan Cleary me agus unadaí eile istig ag an glár an sa. Dara Murphy,
Fer ein Gil na Mona. Ach Cormac Spain. A goal of Owen Sahanish. Agus Canel a fachten son again. Nuigin again Cormac Spain agus James O'Connor ní fada Wiganish on Mahu Khan Goel for den Tuka again go Barra Crohe agus Craig na Herden Bootje a co. Wel een spechtie nog a goonte en de chloor. Wel een oontes vak oonte. Ní hen gauw de pointie takule tastal agus Dara Kennedy de vele deal ach wil je sin skipper plan rond alle ge. Ga geen niet al begin is. Tá agus frustras ulwar Derek Kennedy agus táisiigh déanamh seach níhil chun rudí athhrú don chlár ach just cúig an ceann seo na cuine níl sé sásta thurba níl sé gaibre machtdómh a nacht. In de blian gabil se trídíag vile hédi Aston Gleeson, Shane Bennett, Stephen Bennett, Patrick Curran. Is dóm gneog for an síintear for Clare go goleor as an bhirn se chuma se sin tam na glach leis go mótha siad beagán luabéidir ach tá imróí den scohansa. Tá imróí den scoha agus an rud a súntaach fuú ná bhfuil si cósoccer agus bhfuil na tréthe iontacha có chun leanúnta raig go saoil mór mar imróir síinseir na tréthe cosúla muoín dúchracht dígris na rudí bhínig tastáil chun tú héine a forbert tá si goléirigh Port Láirge. An dehu ceann get Cormac Spain tá óna tá Rogers tu amach réist ach a dul do sellefach nóú an son. Tá an bháisteach fós an sa cin ofid si chotrám agus a bhí. Crimmins a teachtasteach an son. Agus a glog mar a chéintsih díirechos cún sénium cledul. Nis mar sin catisteach a míle bháide Murphy a leanúntasteach. Agus a réist, well, ober éfachtach again gosint hí Conor Lynch an sonnestig tá cábhar buinteá ach ní sin énig recht an immert. Chantalins again glár Colm Daly. Passalta chun cínig a siúgaí John Barry. Den giadú tranóna beidir an chosan begáin mála techt. Trasta ge siút agus tá deisinsa again Ian O'Brien. Well, de bhíargar leanna sé Liam Murphy, Liam na Gould, Cheddar Keane, a se chun Mark a Paul Rogers. An tríú den is a lína lán tasach sin. Búirtin sage James O'Donnell. Well, is caining an légar, go raibh cool for Clare go fé légar a gona chiilchanig an nádernach ach tá chun idir cuirt cosa tónacha drá penny bhí tastáil chun cool a hechant agus tá siad a dhéanamh éis tróna. Nis mar sin búirte go des chun tosa get Dara Murphy. Rogers isteach le Dara Keane. Cadú ifa bheith chuoine bhar de rá mar radam lecht na mar Electric Island a chuidir an dáling se chun James O'Donnell den glár. Blokáilta den goróid ó sé. Anna gaisce ge maci hé agus éis leis an slua. Lochmenta for Clare in a seasamh a réist. Se chun Jack Power. Búirte das again Jack isteach an Cormac Spain. Tá tacaíocht an dáhéamh. Níomh gáin tacaíocht. A lehéad the score. Oh, Haimh na park. Haimh ó Tommy Kennedy atá a lámh suas a leach na himre go Jack Power a éach mar Ozzy Gleeson an sin agus é a rúthar go dtí an fearr sin Cormac Spain ag léirú céco maithas atá sé arís cótóiste second one in a lámh casan sé chuann sé thar a bhúlan é agus tá sé á dhéanamh an achtas ar fad. Well, Cormac Spain le chead a faointe sa tarna le Chata ceann leis Shane Power sa tarna le ach chuig Shane ómat ar a glog buiachar a hawló inis ná buach for James O'Connor. Ó se ní léon ceist faoi sin ag an buinte seo tá an Clare géirí just cruc ceart a chur an a chur ar an gluthe agus tásúla gom go bhain sé cúpla scór. Nis an Clare agus Ian O'Brien fós a córacach Dara Keane ferile a dhéana gaiscíoch an sonnestig James O'Donnell leis ar ást an glár go háide sa tarna le siagarí Paul Rogers tá siad a dírig las a ventas bar íirecht aige Jack O'Halloran bhí Comerford bucha amach bheith sé sin ina chúl na bliana. Se agus bhí sé an slí ar etil an líró bhí an cumar greibh sé contolas Jack sa chuoine féachar seo
spin a bhí ach níor éirí gló ach bheith coolíntaach an crocceart a chlár an scorála inis. Se éon féinte díag de bhar na ann. Jamie Shannon. Ag imeach leis sin is tá pert na dheoig. Ach tá Jamie bra ábata ghulchan cín an fáic sleáin a bhuaig deirí hir Shane Power a ghróm leis a gúil agus Shane is cumasan tá puinte le fachtaige an tríú ceann. Lád an scoigh Shane Power í sinú bhí láintach aige an lád arnach fu sé ceir faointe agus ag si fécantar an gceann sin le fada an lás ag casa beag bídach agus thar an trasnán bhí sé sásta faoi sin. Tá leachúpla Conor Gorta istóilm im líon an Padge an son Padge Collins an chláir agus ní móna sásta tá sé bí cinnte go raibh an obair diantacha. Bí cinnte de son ach ní éidir glátha iad héna chuidir núil mar is féad le dhéanamh Tranhóna agus ina chuine sin bhí Portláirige ón géad second nuair a scóráil Pierce Cran an cool son. A choristeach is go dtí Cormac Spain agus ní féidir lád seáil dá líad tá sé sin Garrett an ceann san Garrett machchantá go dtí Colm Daly. An tochtú chluthe sa bheachtas ag an dá éireann. Cailte ag Portláirige gine chorcaí féghó ach hiach go bhfuil sin sosach le canis dara mar finis a dtíar ag pointe díanach a gáid agus fachtaige den glár. Agus tá sé deasa sin áildóibh agus is fada an ámó fuair siad an ceann arnach is tóca agus rud ag an dearfach ag dear an léach. Cad faoin ceann a bhí beagnach ag Cormac Spain cúpla second ó hin trúr mór hímpel agus ríis cóscailúil. Well, time it's no more le héisteach le James O'Connor nor a bheise os Corby Hall O'Donnell le gean Tamalín Vig. Bhí anna hástal tréiseach le cheannis. Ceir nómar dul Graham Ball isteach an Sogadí Rogers tá Rahí John Barry agus a ríist an smacht go deasige John agus puntisteach Comerford de tacht. Favorú an cool board James O'Donnell nach mór aige. A Tarek tá Rogers ach bhí Comerford and Sons Erin Líne amach go dtí Tommy Kennedy agus a son go dtí Shane Power. An tirt an nart physiciúil atá gestardéisig ina chabhar mhór an dóibh Tranhóna. Díanta go deasige Zach Phelan. An chlár anis an dé Derek. Mar a dag an cool sa 3 second atá le tacht buheachar a hallú gymach ein ná an dóibh an sa Tranhóna. Nis mar sin Gavin Marshall. Tucha an os an son. Well, bhí tú cain faoi James O'Connor an sin agus cé có passionanta atá sé tá sé leis an bhirn seo le trí bliana nuas tá anéocht déanta có tháinig sé seo an céad rama a tháinig tríd an déise óg dúsáid siad SNC tá SNC ceart déanta có ach an difriach ná tá James O'Connor lo féach cé có sucr satá siad cé có réig tá siad a gimmert le abíocht tá siad Simeon ceart tá corcuige den céad có tá dearc iontacha có agus le banistóir nós James O'Connor bheith fást míanamh le an méid sé glanún ráidló go dtí fé fithe nó go dtí sínsir nó an méid sé chur lámh suas le haig an post sínsir i Portláirige amachchan sin mar níl éon doubt go bhfuil an fearn seo just có sucrathe agus ulbhe. James O'Connor bhí sin na chaptain an Portláirige na bhfuil de Craibh na mún faoi féin an 94 an chládul a lorg an choúlinn san tá cúlvéidir is seaca a bheith mar thora sin a có. Se bhí go leor gascéigean sa Tranhóna ife. Bhí go leor agus caiigh leach na himar techt a Portláirige ceapan ar an omláin dimar go leor an lína lán cool le Dara Murphy Darracín agus Conor Lynch ríis Tommy Kennedy bhí se go hintach ach deire an lé agus th gafar deile. Tá chun léach na himar a thuirta Cormac Spain a bhí ar sa nocht agus ag ngacha le cléir rinneachta seo agus farir ceann ar fóirí an chlár an son agus sné tá ránathe got ar fad bhí sé bacach sa chéad le níl an chuma céan ar sa tarna le. Tá sé 6 bacach fós féin ceapan ach tá sé glanún ráig ach just an méid scórálathe tá feite có ag teachta seachtaí an chluthe seo le chuig go thucht fáingé a scór na Portláirige sa chréibh seo agus ag léirú an clasatáin a ríise nocht so Cormac Spain léocht na himarthe Nis ceannis mé ar nair. Deisúáin sa beidir ag an glár a rééis Comerford ar a thucrocht an son cé bhfuil an pass me him agus John Barry. Isteach an Sogadí Paul Rogers
Tuca leisige a rink at tríhe, meg slígen come on and luasca. Hugo Cronenson here, agus an stetterarda leisimach ag siúd. Tá cháin jomut, dus na Cherikeen, Katjansa, agus is Garwin Kellyura na Néiseach. Jack Power is dechan tugadi Jamie Shannon, tá son meher yeshma tá ag siúd. An seachtu ceann fórílacha, agus bhí godóir fórílacha an gláir gona chorcaí chomá ach an ihe sin deir glótha an buáilt ach a henó siad hain agus a bhó siad hainig gur a bhear go mórs go fad a portláige ótha sachtnach mór na iad tróna. Dar a Murphy adul Sheeransa, fer lehan láidir briacur éisiú de bhoga, gyróid ó sé, tite Sheer a carú leis an iirecht chosanta. An Clare Evan Crimmins, Dara Kennedy teachtaiste chuma, nada kunsa fuair Shannon, Shelliver Stritterson agus éir a dalamh. Ach tá Newmut agus 10 second adul, agus tá sé fósa grísa agla na hagla James O'Connor, donna chuma hanistigannach Liam Murphy, ach tá sé builebeag díanach beisiir aige donnacha, go raibh sé gimir tuglathe canis na héireann, ach locht. Under de heffort láirge hí sé a bhín an panel fad. Hí mi bhrid truchadó, trucha cúigan san hís in a measc, an uile rinne co. Trechán ag Zach Phelan nach iad súda hat trisin treine áir fad a dhéanamh, an dáchúnta ag an dát. Ach siad portláirge bheith Kellyura, Noel Doyle, ruhar chun cín ag siúd agus sé dianta go maithaige. Hugo Cranner deir hir, a techt trast ar siúd chun stop chun leis an ruhar. Agus cahabh brete again réiteúir in son, agus caigan clár túirt fechúil ach fiúmach aintse de tá sé roianach. Tá sé roianach ach, you know, péro a Harla an ochlach, tá buntlach láidir curthisteach ag an dá panel seo, ní huáin portláige ach an glár, you know, tústinsco ar thuras fada agus is séal na hamána. Tuca fechúil agus tá sé chuir sé drasnáis tá na leid nóga, How takeisteach níl deir leis ní dónam go bheith sin a nadhearrig in éachar agus tá an Kellyura tosnathe ábhar beag lua achar tá an réiteoirte sin cinneanamh gur leor son isteach leotha agus is siad portláirge choirí ile éireann an rád na miniúr agus tá na dóga héidir ríiste gan réiteoir weil éiginteach achas siad na choirithe agus an chréibh búte an gabhra uirleá Curn skill éireann a dul sir yes. Bhí go leor dóchas faoin gluthe seo, tá go leor dóchas faoin banéil seo, spreigigh an bua seo dram eile, spreigigh sé sais muín agus dóchas lucht portláige, mar a dúirt James O'Connor, tá an dram seo ag tastal, tá an bua seo ag tastal, agus tá sé feite connacht, agus tiltte go bra. Se sár haspátas, agus is écht an héinige sin gur féad le fuirin techt, agus é dhéanamh an lámór agus tá deir hir ábhar Kellyura ag James O'Connor ag gluthe ceannis na héireann. Tá sé cailte féach óige ach leis an mehel ógsa imireoirí don sco ón lína lán chúil agus an cúlbáir snáideh suascaníon lán tosig bhí Gashi Tranona in Achlínacha. Bhí agus bhíorithe nachta seo, like, is féidir rá nach ar bhéin réalta móra, beidir taobh mut a Cormac Spain, ach fós féin mar lúmar ribh an gluthe, na tréthe atá có, an spirit troda, an muinín, an crogacht, an misnach, an fán, agus an abiacht, agus céco sucras atá siad. Is iad sin na cóábhar tá ag tastal chun leanúntaráig agus bheithe amána sínsir de ar an conté. Agus an nósar na tréthe sin ar fad gan out an amáint. An amáint, like, níl éon doubt faoin bu agus an talan natá cát, bhí sé sin ansiléir, you know, fiú i gcuine na Kilcuinnig agus, you know, Kirkig. Cail si cúp chluthe ach tháinig fás agus Ferbert arthú, you know, dalam siad agus, you know, i d hir hail cúiste an neart go neart. Ní dóilam go raibh siad ag súil go múigh siad an craibh shot ní raibhéine eile ag súla ach irid ach ar an ihe shot ní raibhéin doubt faoi gur bíd an fearn is fear an éireann. Se deir le eistir an chláir agus gan doubt tá siad súd tríomhrichte ach bhí anna bhíisteá ach tá siad críochtna a chun deirig ar fortláirg an scóir dearnach a gléir canis na héireann portláirge héna hochtííag an chlár náide de. Agus a seasamh taobhlam tá banistóir na fórna James O'Connor. James, congratulations. It's always a great feeling, I'm sure, to win an All-Ireland final, particularly for counties that haven't won a massive amount.
What does it feel to be here in charge of this Waterford team and to lead them to the glory? Michal, I've no words for it. What a day for Waterford. My voice is gone from that sideline. Because you saw the crowd here today, you saw the people, you saw the players out there. They gave everything outside, like I said they would. I'm so proud for Waterford. Those players, the backroom team, everyone who have put in 3 years with me and beyond. What a journey it has been. I've been lucky enough to be in 3 All-Ireland finals over the last 6 years. I've lost 2 of them, and it was heartbreaking moments. Today makes up for that, and it's just an unbelievable feeling. James, when you took over this team 3 years ago, I think you didn't even want the job. It didn't begin great. I think he lost every game in Munster that year. A little better last year. Here you are, just a couple of years on, All-Ireland winners. I mean, that's an incredible turnaround. Look, we started with a plan. Thank God the county board at the time, Sean Michael O'Regan, picked up a phone one day and rang me. I had no intention of taking over a minor team, I'll be honest with you. I was training senior lads always. And we met a week or 2 later, and he convinced me to do it. I made a few phone calls. I looked at the underage, the structure that was there, and I went down to the under-14s, and I spoke to Nicholas Mackley and Seamus Hannon and Charlie Barry here with the under-14s at that time. And we sat down, we thought we had a good bunch, and we said, you know what, we're going to do this for 3 years. We're going to build, and we're going to improve these players. And thankfully today, we've an All-Ireland one. And that's just, it's a fairy tale story. I don't know what to say. You know what, I don't believe it. I think I'm going to wake up out of a dream or something here now in a second, and I'll be pinching myself tomorrow morning. What does it mean for Waterford? Michal, you'll never know what it means to the real hurling people inside in Waterford, to the clubs, to the county, to the supporters. You know, the goodwill that the support have shown this week to us is unbelievable. My phone hasn't stopped ringing. The messages from everyone walking down the streets of West Waterford or Waterford City, everyone's so proud to be coming to Thurles today. You saw the crowd we brought. Waterford hurling is now on and up. End of story. And we got to drive on from here. The next 3 years with these guys are going to be absolutely vital. They have to be minded. They have to be, again, matured and brought forward. But I think we'll be doing that anyway. And today wasn't a day for fancy hurling as we saw. It was guts and, you know, going right to the well, wasn't it, from minute 1 to minute 60? Conditions are horrendous, Michal, outside there. You know, the greasy ball, it was very hard to control it. But like, I have to take my hat off to the lads outside there. The way they handled the ball outside there was unbelievable. You know, and normally over the last number of games, you know, the first 10-15 minutes have been hard for us. Today we came straight out the blocks, got 1-2 straight away in the first couple of minutes. That set the team up then. You know, we were throwing the kitchen sink at this today. We were not coming out of here losers. We've seen that result too many times here in Waterford, and you know, we made a promise to ourselves and to the supporters and everyone else. We were coming out of here winners today, and that was it. End of story. And what was your message, James, to the team coming out? Because, you know, 16-year-olds, 17-year-olds, you know, an All-Ireland final can be an absolutely massive event, and it may not always go your way. So what was your guidance for them? Well, look, the message at half-time was simple, Michal. Keep doing what we did in the first half. You know, forget the scoreline. There was 10 points in it at half-time. We just had to keep going. And again, the work rate had to be massive, and the honesty outside, and those players showed every bit of that. There was defensive play there during that second half. It was unbelievable to watch. Guys throwing their bodies in front of the ball, you know, diving, looking for ball. Unbelievable stuff to watch. You know, look, I'm sure there's supporters going home here today from Waterford, and they'll be never so proud of any bunch of players. Charlotte, I can hear him. It's time to get the cup. Well done. Thanks a million, Michal. Fair play to you. Delighted for you. Yaller and Tashbanta Sinta Kamaniak, the hug she doing in you. But while I'm Foster, we has Omakria go on the TG Carher, our Bartneri, Creel Torokta, or Yaller and Job Intach Ayanan Shed, Gach Blian, Lesson Comorta Shot, August Lesson Guy Kid, Liha Krelian Shed, Bio. Gachla agus Gach Shot and our son coming look that scale. But while I'm away has a goal foster the Colin McDonald on Rachor, O'Neill Gall Intrama, are in Sar job in you. Agus in the Rachor your fad, a Kenyan again, Cleha a Gullarai, Gachla our son coming look that scale.
I also want to thank our wonderful sponsors, Electric Ireland, who are led here today by their Executive Director, Pat Fenlon. The support that they give us is more than just support, it's a partnership of friendship. Gurrakid Milama Hagav, Electric Ireland. To Clare, you have been inspired so many times by the efforts of your senior team, who at this point are still All-Ireland Senior Championships. But you will understand that you are on a journey of learning and development, and you will learn from this and you will come back bigger and stronger in years to come. Cogarges live a Clare. But 2025 in Amaniacht is a year when dreamers know that if they believe hard, play hard and work hard, your dreams can come true. It's a year when Kildare made the breakthrough into Linnea McCarthy by winning the Joe McDonagh. It's a year when Dublin are an All-Ireland semi-final. And this wonderful sea of blue and white in front of me tells me that it's a year when Waterford are All-Ireland champions. I pay tribute to your manager, Jamesy Joxer O'Connor, who in his first year of a 3-year plan won no games. In his second year he won 1 game, but quietly he was building a culture of high performance in his team, and in his 3rd year he won the All-Ireland. I know you won't mind also me signalling out the efforts of Cormac Spain, who got injured at the start of this game but still managed on 1 leg to score 11 points. My who, Cormac Spain. And so, to your captain and goalkeeper, an inspirational leader, and whose save against Limerick was one of the highlights of the championship. He plays outfield for his club, which allows Dara to do nets for his club, Ballygunner. It's a great honour for me to present this cup to your captain, a proud Ballygunner and Waterford man, James Comerford. Captain James Comerford, he has to go to Cornahog and couple of second remission. After Shard, I get her counter quarter and get her about Nedig Fahane, Nedig Dadach, Ravils to 3 Diog, Ravils Faircool. Dogs on the other, and Herschel Duggar, Herschel, Harloria! A few acknowledgements I'd like to make, and I'd like to start off by thanking Thurles. Pitch is in fine condition. It's always a pleasure to play here, so thanks very much. To the referee and his officials, never an easy job, lads. Thankless, to be honest, but geez, he made it look easy, so thanks very much for that. It's not possible without you. To Clare, lads, I know nothing I'll say will soften the blow, but you're some team, lads, and there's no 2 ways about it, so a big clap for Clare. I'd like to thank our sponsors, Shore Engineering and the County Board. We are never left looking for anything, lads. The treatment we got all year, we couldn't ask for any more. So, and a bus to the final means a lot as well, so thanks very much. To our coaches, Stevie Flynn, Cian O'Halloran, Jamie Dalton, Jerry Fitch, Charlie Barry, Ricky Grogan, Tommy Ryan, Michael Brophy, and to Nicky, Shamey, Ricky, and Brophy, who picked us up at under 14, told us we were a new breed of Waterford hurlers, and believed in us even when we didn't. Lads, we can't thank you enough, and it means the world to us. Thank you.
to the man at the wheel, James O'Connor. Jock, sir, you picked us up from day one, laid your stamp on us straight away, and there was no going back. There was one mission, and it was to bring this thing home. To our families, for bringing us to training, supporting us when nobody else did. It's not possible without you, lads, and it means just as much to you as it does to us. So this is for all of you. To the supporters. Some days I'll hold my hands up and say we were outclassed on the field, but not once were we outclassed in the stands. Our 16th man. Thanks very much. And we'll see you all in Welsh Park tomorrow at 12 o'clock. Up the Dusha! Sin mar a lauren tú mar chaptain. Rógrucht agus cinreacht in éanacht sa bhar James Comerford. An a chaint fad. Bhíidir go maithre bar leis agus tá hastéidir go tappaig agus an chéad scór sa tarna neomtaige Pierce Cran agus de Berléir a Sungaráidir lán tíre héir an múgáil bhíidir héna dó le náid chuntasig Cormac Spain daimsú sa siúd pointí bretha onimmert chamanis de pucan na séire de dhéanaan clára níhe Liam Murphy le lehans ar chúl an son ach an lína lán chúl sin agus a déisig mar a dúirt ní a bhéon túnseáil le fáil asta bhí Mark Rogers ar Paul dacrachtaí as na pucan na séire ge Barry Ádógant ach de fuair le héadí Shane Power pointí an son de Fort Láir agus a tarna le agus beléir na pointí sin chun an bua a gáilt agus iad a hút suas céim an testáin an son agus tasnóigan ceiliúra agus neadidir éine cainig chríochnóise. Se agus Mark fiúin ag caint faoin óráid sin a thug James Comerford uig. A bhí bhí sé speisialta, treis feachta speisialta ag Fort Láir agam líana. Fair play go an óráid ar fad agus dimmer sé go hanmha cumana sin na chúil agus an an lá a Fort Láir agus bhí an lá sin ag tasáil go géir an gúnta go generaráilte, níl mór an buid ag Fort Láir le cúpla bliana nó so tá sé na háach chomh agus big siad go léir. Harveh sásta ag dul bháil léanacht. Agus bhí nós an cúpla bliana ó hen, ní thuirdí seans den captain minúir óráid a dhéanamh gur a bhaglar a cad a dhearach sé. Nach chuil sé go húnta go bhfuil seans fuite gan jobh. Nach bhfuil agus gáin duine óga clusint san ádáin is dóigh gur búrtha ó éigen bhí an méid a bhí le ráig duine éigen thuas san ádáin mar son nach chuil sé ionach cúpla rudaí clusint Cíimi Tsúlantá ar an léa Cormac Spain. Cé go raibh sé gorta uaireanta sa chluthe cumada bhí ag dul ag trid I meas gacil rud a bhí ann agus I meas gacil rud a bhí dearfach faoi taspáintas Port Láirige. Agus an téan rud a bhí feice lá an Spáinige ecimid an sin, but an téan rud a déach mé ná níor stop sé ag dul. Níor stop sé ag dul in aig na gaotha, in aig as cumad sé an spirit Port Láirige sin ag dul in áda, agus an sin an rud is mó a bhí le feiceáil inniu. Agus Mark, rud a thugam mé féin ara, nuair éigean tú ar imróí ar nós Cormac Spain, tógann siad cos céim amháin, agus is lóra chun an spás sin a aimsú, imróí gasta cliste mar sin, tá luach ar lethe chun, ach bhfuil? Se, mar a dúirt mé rih tá sachan cluthe, tá búna den céad scóge, mar a dúirt tú an cosíocht atáge, tá sin an spás a chruthúdó féin. Fiúr nuair atá sé ar lechos. Agus bhí sé ba cachtar nóig. Agus nuair a aon sé seilbhann slitar cumáile sin, tá lós den céad scó a ggé cumáile sin, so anna dhechar daileáil le imróir leis na búna cosúla sin, so OK, so bhí scórálathe gan áras Paul eile ag Port Láirige inniuh, agus ní ráidir ag brag a thomláin ar Spain, agus bhí sé sin anna háachtaach mar ní i gcónaí go bhfuair sé rith na himirthe lei sin. Yeah, na club na móra ag an túirí sé ó Ballyva Gunnar, Delasal, Shane Power, Jack Power, bhí mé antóca le goróda sé a bhí lár parca, agus
bhí sé sin ag tastáil an cinál cóir sin ag Spain agus a le héad agus thóg siad an cluiche dá fuair an Clare i gcónaí. Like bhí Jack Power ná an líthróid sin a thuús na páirce i gcónaí agus thóg sé sin bailach éilethe dá Port Láirge i gcónaí. Ach just bhreaibh mé rud ag an difriúil an ocht, like tá rud ag cín spiritáilta an sin ag I meas na luchlanúna ag dul amach ar an barc sin nach bhfuil feice a gcuin le tamil agus is rud ionta go sin don cluiche. Agus na himróí níor chola mar mórrán faoi le cosú le Derek Keane sin Power PS1 féidir th bar in nómh agus beidir bí is céan léin na réalta móra díom riad le gáinmha ach na leds nar chola mar mórrán faoi féidir arás comá agus bhí cothra míocht I ngach líon ar an bhir na nocht. Yeah, níor cúis sé tro an chlár an jobh. Like cad é nuair échann tú ar an san léirheas I dhéananig Ger O'Connell ar seo, cad iad na háite go nach bhúrad an forlábhas a chahadís chun é seo a bhuachant. Yeah, look, nuair échann tú siar ar beidir ó héamh na cinílacha de is dói go gaithigh tú dul leis na cinílacha agus gaithigh tú beidir immert I gcuine na cinílacha sin go cliste agus beidir don dramóg a bhí ag an gláir inniu deicid siad siar ar son agus nach raibh fé na cinílacha iontacha a gcuin. Níor imrimid go cliste leis agus sin an rud, tá neart le fólam, cínte agus mar luigh ífán sin níos luithe like tá na imróí seo ar aistear éigen agus caiigh siad fólam as an aistear seo agus caiigh siad fólam as an taithí a bhí aá anocht, mar bhí sé dín. Yeah, bhí sé dín ach anna feachta sí chuthisteach ag an dá ian le tacho fada leis na cluichí canis nó leis an gluthe canis sin agus fála mó sí go léir bí cinnte de sin. Ná dénig I deirút an deir seachna se chuing seo bheith cluichí carú canis na hhéir na Belnaman de saring tríoch lethe á clia an ag Corca Gailh an ag Port Láirge Ciarí na Champíní in ag Kildara agus an Sunday Downig be cluiche canis pelle minor na hhéir na going sin idir Chiarí agus Tíróin agus be an chearú cluiche carú canis going in Sunday Belnaman idir chun na mí agus chun dé Hibradáran. So sin é mar sin deire dentá take síos chun slán aráling an so gur mágad agus go le Mark agus le Paul má bhuichas libseas bheit fara aring so tróna inniuh ásúlagam gur buint sibh tanam as an lá ach inniuh lá Port Láirge na déise bú. Time flies, so don't blink twice. Tá fáilte roimh go GAA bio. Ceire éireann sa tóir ar chááit atá ar fáil I gceancaid cíise ag gluthe canis minúr pelle na hÉireann. Roscomáin agus Tíróin, Ciarí agus Muo. Tá gach gluthe buairte imlíana ag Champíní chonacht Roscomáin agus is álaigh an scéal de choratha chuige ala Tíróin. Cíochta go hálan ar fad. Si Tírón Champíní minúr chuige ala. Agus is siad Roscomáin, Curry minúr chonachta. Agus níos déanaí beag dhá éireann na going a chailes na cluichí le cheannis an bblion Chicarta ach tá siad ar ais a ríist agus ocras ortha chun áite buint amach
ag lethe canis na Héireann fehe cuaig, Kiri agus Muyo. Tá sé sin go hálan ar fad ag an Dara Flanagan. Agus is siad Kiri Curry in the moon. Shagadain mar sin, so champíní chuig a chonach Roscomáin and I curtha chuig a alla tíráin. Si chéad chluthe le cheanna si gan 4 uair a chléig be mídna sa chábhain den gan áirithe sin. Agus an san níos déanaí in inis champíní na mún, Kiri a tar daig buío a chail chluthe ceannis chonach a bhuaig churtha chuig a lainní fálaí in dhéasan sin an dara chluthe le cheanna sin jobh. Sin spruc an áras a bhínig ein imróras cuma óg nó ésta ná cáilú agus immert a gluthe canis na Héireann agus sinna táach ribh na lads go léir se a bheith a líamach ar a héin chun immert in san gluthe canis i gceann caiiciise. Lingar a Dave lína tá Éadán Gary agus Seán Óg, Éadán mad a le lads Kiri ceirich le héimar agus búirta. Ní len gluthe canis na Héireann búirta ó dhéon sibh an cúig as a chéile in 2008 cén dóchas im léana. Bheith fá dóchasach is dócha níl tástáil ceart beidir fachta Kiri i gúig go mún bhuidir go chéan chluthe go bog né buinte nó níos mó san achtas chluthe cruige gannamh an comháin an lá faoi dhearra seasa sé sin lá ach in áíre seacha son níl mórrán tástáil fachtacha so beag annach chud ceist na fós agus leúnmh déag jomí na freigraí ceart an óh. Ok, gá an gan áras ó chuig go chonach Gary sin iad Roscomáin agus Muyo. At faoi Muyo, seach lethe imirthe, ceirich lethe búirte, tríoch lethe caiilte, an ag bhfuil siad ag immert an córas i gceart an dóileat. Ja, gan dawd agus ó heh Ferber tá lán ober déint acu agus bai siad réad an lethe aniu. Bhí an gá calúnt in Iris Comán agus cenneháin in aig gaiileh ach bhí siad in san clé le canis rih an lethe in aig gaiileh an seo. Tá chorm jazz acu agus le híine agus an banistor tá lán taí acu ar an tebhlí na freisin, so for an maithid. For an maithid. The cadmiáil tíróin a cheáin, mar ha gatain a caint fuha I ggótheic an comórtas seo, créibh fé fethe búirteá hena héin tá choras anna bhánach bhfuil bunathe cos a chaunté. Ja, tá duine cinnte déanana rud a cinnt ceartú san sin a bhíhí lechas dóilm sa maiall cóteálaí maithe atá na clubbanna agus na scailena agus freisin áisian na maithe, ní leon drogal ar aige a chatha ópáircin KRG agus rudí mar sin ach freisin tá imreoirí maithacab chunig muid ón Meckelholm a gimmert fé fethe imreoir din sco agus in jobh bei imreoirí din sco gimmert chob freisin leidí ón lang agus na lads sin. So rudí gal go má I Tyrone tradition larger ach freisin. Ja, gatain é tarint le chéile agus sa trócéanna idíráin is léir. Seo híonn scéal leis an dá éireann sa mar écíonn sibh chuiríar a céad faoin géad ag Roscomáin agus ag tíráin Roscomáin a buchan ar tháinistí chuig a Lion an lú, tréis an breise annach lethe an sons an lá déirnach agus tíráin a fáilte nábhanóachtar ar thorcaig sa chléthe ceathrú canis eile. So an chéad chuirte going mar sin ar for Kingspan brefni an áit dálann scéil inar bhuaig Roscomáin an cléthe ceathrú canis sin an aigen lú an buntáiste éigen é sin. Iad hain agus tíráin na casa ar chéile agus an chéad chuirte going mar sin ar Juan ó Flaharta agus Mark Hart. Bhí híl gur maith agat is fáilte go chéin an sogaí Kingspan brefni sa chábháin áit le ceannám nús gon bháisteach a tosnú é titim ní bháin son a cha gail láidir I séide cíhánach trasna an ghirt. Tá Roscomáin tíráin le chéile agus leomaineomh na Mark Hart. Mark, Tá Roscomáin tris meach go má connacht bua maithní gan breise goin an lú, dúir fa puin seans dóibhneomh? Tá an seans a Roscomáin tá sé le chatan seo brad muíach agus dóithe chuáin éon uair a bhúlann tú le hééis an gaiileh agus muo agus forniu mar sin hálan san níorthir, caiú bheith muine gan híon agus sin ráise de dúlam allhór rumpúniu. Tá dúlam mór rúmpatha an chud cainte fe cheá maithasa socha an clasóg ag tíráin fé fithe búta hena féin im líana, cad bheith fásúile bhuainneomh. Ja, tá sé feiceag am coplúr agus íonúair a bhainean tú críomh áúir nóia tá tú gáil go maiid tá sé fíor omíach ar fád ús an sin, bhí siad anna bhain san cluthe dearnach bua íosca go leor acu ach a rís in sna cineal a seo go bhí Jackar cineal an gí a hósta sé néonheartú an seo goháin tú bé sé ag brathir na skillna agus an airn a chrítíonn go láidir beidir an darn lá a mé an lá acu is dóithe. Soch ní fiúm ceistar chuir ar fear híráin nach bheith fasúile bu híráin is stocha? Tá mé dóthasach agus hílam má imrí an tíráin go dtí a level ceart go bhfuil gach seans acu an buáil. Well, capan fear híráin go méid bua ag híráin, níos lú a bhí deis cainte gomsa leis an dá furan bainistíochta.
We need to improve our efficiency rate. We knew that from the last day. So, look, we've good forwards. Like, people say they're all about their work rate and pushing high up the field. We know our forwards, if they hit a purple patch, they can score. So we're hoping that the guys that maybe weren't as efficient the last day can go and do it first today. And if we do, we'll be right there hopefully until the end. Roscommon are coming to this having been unbeaten as well. You know, they've gone through a lot of tough fixtures, so, you know, equally from their point of view too, they'll be trying to raise the standards again for Roscommon football, and, you know, it's going to be a great battle today, and I say from our point of view, hopefully we can come out on top. They're a super side, you know, young Joel Kerr, you've Mulgrew there in the middle of the fields, super talented team, so they'll be well coached. They're 100% in Ulster in League and Championship, so they're a really good team. But we'll give it everything. We're unbeaten too in Connacht. Yeah. So even though people wrote us off, we won't be found wanting for effort today. Every team has their key players that you hope will stand up, and I think sometimes it's maybe the lesser known players of the team that'll maybe make that wee bit of a difference. So I'm hoping that maybe, yes, our big players will perform today, but maybe somebody that'll come out of the sort of the crowd or the pack will maybe add that wee bit extra difference today, and that might be enough to get us over the line. Sean Hashka Dente, Kieran Gurley, Agus Ganarzik, Jerry Donnelly, Banistor, Huron, Chomal, Niall Morgan, Coolbar in the four in the Shire, Tomar Chud, and Enid Banishtiach, the Ida Faimu, Lesha Vurinsha, Le Kuig, Bliana, and Noas, and Ched Vlian, Iganis, Shane Moore, and Erlocht, Roscommon. The Bristol, the Togel, the Nishwing, Baby the Rashiborg, Frefna, then Get Lehela, Janish Roscommon, Agus Tiroin, Trace Navogri. Chéad le Tranona is siad lads Roscommon agus Hiroin a bheith le chéile ag lethe Lachanish Minor Pella na Heran.